ס'איז דא תקנה האלס. די תקנות חתונות זענען פולי בוקד. מענטשן קענען זיך נישט האלטן אין בודזשעט. ס'איז יא סלאו ביי אונז אדער נישט? אונז האמיר א בודזשעט פון כמעט צוויי מיליאן דאלער א יאר. טאטי פיקט מיך נישט אויף פון חדר אויב דו קומסט מיט אזא קאר. אהיימקומען מיט בלעק און בלו מארקס לייק ליטערלי יעדן טאג. פון קינדער אין חדר דו האסט גארנישט געזאגט. מיט בלעק און בלו מארקס געווארן געשלאגן אויף א פארנעם. די ערשטע עפיסאוד וואס אונז מאכן נישט אין די סטודיאו. חוץ די צוואנציג ארבעטערס האסטו מענעדזשערס? פארגעט אבאוט די גאנצע פאדקעסט יעצט א מינוט. דו פארשטייסט די גאנצע חשיבות פון תורה? היינטיגע פאדקעסט איז אנדערש ווי אלע אנדערע פאדקעסטס, נישט ווייל אונז האבן געוואלט זאל זיין אזוי, נאר עס איז געווען באשערט אזוי צו זיין. אונז זעמיר אויף א אנדערע פלאץ, און דאס איז די צווייטע מאל וואס אונז גיימער רעקארדן א עפיסאוד מיט אונזער חשוב'ע געסט יאסי קליין. די עפיסאוד איז א עפיסאוד וואס כ'האב זייער א לאנגע צייט שוין געוואלט מאכן, ס'איז א ביזנעס עפיסאוד, און יעצט ווען די עקאנאמי איז נישט די בעסטע, און אז זייער אסאך מענטשן ריקוועסטן ביזנעס אינטערוויוס, האט מען יאסי קליין וואס איז זייער נאון אין מרכז דף יומי פון ר' אלי סטעפאנסקי, ער איז איינער פון די גרעסטע קעיר נעמערס און סופארטערס, און חוץ פון דעם אונט ער א פלאמינג קאמפאני וואס הייסט סופיריער פלאמינג און האט איבער צוואנציג עמפלויאיס, אונז האבן ריקארדעד די עפיסאוד אין בארא פארק אין די רעגולער סטודיאו מיט חילו פאוזן און מושי מילשטיין, און ווען ס'איז געקומען צו די עדיט האבן אונז אויסגעפונען אז ס'איז דא א מעידזשער אישו מיט די אודיאו, האט מען דעסיידעט אונז גיימיר עס איבערמאכן, פון ווען אונז האבן אינטערוויוט ר' אלי סטעפאנסקי ביז יעצט האב איך געוואלט האבן אויפן פאדקעסט, און עס איז אויסגעקומען די וואך ווייל ער וויל פראמאוטן מענטשן זאלן לערנען און ברענגען מענטשן קלאוסער צו תורה, און יעצט הייבט מען אן די נייע מסכת אין MDY בבא בתרא, און דף יומי, נישט נאר MDY. יעצט האב איך עקשעלי מיטגעהאלטן וויפיל כוחות ס'גייט אריין אין די בעק סין, מען מוטשעט זיך אן און מען רעקארד און מען זיצט פיר פינף שעה און נאכדעם זעט מען אז מען דארף רי-רעקארדן די גאנצע זאך. און דו ביסט אריינגעקומען פון מאנסי, אריינגעקומען, געגעבן דריי א האלב שעה ביסטו דארט געווען, דריי, כמעט פיר שעה, און צוריק געפארן, און נאכדעם געפינסטו אויס די גאנצע צייט איז געווען וועיסטעד. סאו יא, עס איז זייער שווער, ס'איז דא זייער אסאך טעקניקעל אישוס, און מען טרייט צו טון די בעסטע, יא. דאס איז די טשעלענדזשעס פון דיין ביזנעס, דאס איז די טשעלענדזשעס פון יעדעם איינעם, יעדער איינער האט זיך טשעלענדזשעס. גייען מיר אריבער גיין צו די פריים טיים עדס, פליז סופארט אונזער אדווערטייזערס און זאג זיי דו האסט עס געזען אויפן עפיסאוד זאלן וויסן צוריק צו קומען און סופארטן אידישע ענטערטעינמענט. איין סעקאנד, איך האב א קוועסטשען פאר דיך, וואלסט דיך געוואלט לערנען א לייף טשעינדזשינג סקיל אין א קורצע פאר חדשים? אויב דיין ענטפער איז יא, האב איך א אפער פאר דיך. א אפער פון דעת. דעת איז די לידער אין אנליין קורסעס פאר די היימישע עולם, זיי ברענגען עקשול עקספערטס, די איין פערסענט מענטשן וואס האבן עס באמת געמאכט אין זייער פיעלד, און זענען באמת סוקסעספול, אזוי ווי נחמן דרייער פאר זייער גיטאר קורס, מענדי הערשקאוויטש פאר זייער מיוזיק טעארי קורס, אהרן גראסמאן פאר בוקקיפינג, אברהם קאהן פאר ווידעא עדיטינג, און ס'איז דא נאך אסאך אנדערע אויף ריעל עסטעיט, ריעל עסטעיט דעוועלאפמענט, פאטאגרעפי דעוועלאפמענט, עקסעל, סאפטוועיר און נאך אסאך אנדערע קורסעס וואס דו קענסט טרעפן אויף דעת'ס וועבסייט. ס'איז עכט פראפעשענעל אראפגעלייגט, ס'איז קלין, ס'איז ביוטיפול, ס'איז סימפל, ס'איז גוט אויסגעארבעט, ס'קען באמת גרינג פארשטיין. און נאך א מעלה איז דו קענסט עס נעמען אויף דיינע אייגענע שעות. ס'איז יעצט אוועילעבל אויף USBs אדער אויף זייער וועבסייט וואס ווערט דורכגעלאזט ביי יעדע היימישע פילטער און זיי האבן ספעשל אויסגעארבעט מיט דעת א עקסקלוסיוו דיסקאונט קאוד וואס איז אונטען אין די דעסקריפשאן בילאו, גיי דרוק עס און גיי לערן דיך א פאך פאר דיין לעבן היינט און האב די דעת. פאר מ'גייט אריינגיין וועגן די גאנצע היסטערי פון דיין ביזנעס מיט די גאנצע סיטועשאן פון MDY וואס דו ביסט אינוואלווד דארט און וואס דו טוסט, די עקאנעמי וואס ס'גייט יעצט פאר איז זייער בעד פאר זייער אסאך מענטשן, און העפענס טו בי איינער פון אונזער אדווערטייזערס איז דעת, זיי געבן קורסעס, פרעקטיקעל טיפס, נחמן דרייער למשל וואס טוט שוין צוואנציג יאר גיטאר, יא און ער שפילט אויף שמחות, איז דער וואס לערנט אויס די גיטאר קורס, מענדי הערשקאוויטש דער וואס שפילט אויף גרויסע בענדס, ער איז דער וואס לערנט אויס די פיאנא קורס, סאו דו נעמסט עקשועל מענטשן וואס טוען עס, זיי זענען נישט מענטשן וואס מאכן קורסעס, זיי עקשועל פראפעשענעלס, די טאפ פראפעשענעלס אין זייער אינדוסטרי וואס טוען דאס, סאו דעת איז א ספאנסער פון אונזער עפיסאוד, סאו איך וויל זאגן סתם אויב א מענטש זוכט א קעריער, גיי צו דעת, און דאס איז א פלאג פאר זיי, דאס איז נישט די עד, איך וויל טאקע וויסן יו נאו וואס די עקאנעמי איז היינט, וואס איז דיין בליק אויף די עקאנעמי, און נאכדעם וועלן מיר אריינגיין וועגן MDY מיט דיין היסטערי מיט די גאנצע זאך. וואס דו הערסט אין די נייעס איז איין זאך, און וואס ס'איז דא ביי די אידישע וועלט, ביי אונז היימישע עולם, האט נישט צו טון עכט מיט די מארקעט אינדרויסן. דו קענסט זען א קראך אינדרויסן אין די נייעס זאגט זיך די סטאקס האבן געקראכט, און דו קענסט אריבער פארן מאנרא קענסטו זען די גאנצע גאסן וואס הערן זיך נישט, נישט נאר דאס, הערט זיך נישט אויף בויען נאך א הויז, דו קענסט אריבער פארן אלע קאנסטראקשען סייטס, ס'זעט נישט אויס ווי ס'איז דא, אונז האבן א אייגענע. איך רוף עס א אייגענע אייגענע עקאנעמי. עקאנעמי. סאו טעקניקלי אפילו אין די ביזנעס וועלט איז עס שווער, און ס'איז ס'איז דעפענעטלי שווערער ווי גלייך נאך קאוויד ווען מ'האט געקענט האבן די אלע לאונס און מענטשן האבן זיך צוגעוואוינט אז מ'קען האבן זייער א באקוועמע לעבן, און ס'איז נישט אזוי ווי ס'איז אמאל, און כ'וועל זאגן נאך מער אז יעדע איינער רעדט זיך איין ביים צווייטן איז עס גרעס איז בעסער. דו גייסט אריין אין בית מדרש און דו זעסט יענער האט א שיינע בעקיטשע מיט א הויכע שטריימל, זיכער ער איז יא מצליח. ווען דו גייסט אבער עכט זעהן וואס טוט זיך יעדעם איינעמ'ס בענק אקאונט פרייטאג נאכמיטאג וועסטו זעהן אז הערסט א מעשה ווי דער קרעכצט ווי יענער קרעכצט, ס'איז זייער א אונז לעבן מיר אין א אביסל אן אילוזשען, אונז אונז מיין מיר אלעמאל אז יענעם גייט עס בעסער און אונז זעהן מיר נישט עכט די אמת וואס וואס ליגט ביי אונז, די מציאות וואס ליגט ביי אונז. מענטשן זענען זייער צוגעוואוינט היינט צוטאגס צו וואוינען אין זייער א היי סטענדערט לעבן, אונז האבן נישט געלעבט אזוי אלס קינד, און מען לעבט אויף זייער א היי סטענדערט, קענסט מיר זאגן פאר איינער, איך פרעג איינער היינט א אינגערמאן צו ער קען דרייוון א אלטע יוזד קאר, מיט איך ווייס נישט מ'וועט אננעמען זיינע קינדער אין חדר, ס'איז א טשעלענדזש. ער גייט בעטן, די קינד גייט בעטן, טאטי פיק מיך נישט אויף פון חדר יא, פיק אויב דו מיך נישט קומסט אויף פון מיט אזא חדר, ווייל ער קאר. גייט זיך שעמען. אבער ווען אונז זעמיר געווען קליינע קינדער איז עס געווען א די קאר האט געארבעט פאר יעדער יעדעם. געהאט פיינענס קארס, קיינער נישט געהאט קיינער יעדער נישט געהאט דרייווער א קיין נייע ליעס, קאר. אבער היינט יעדער גייט מיט א ליעס. א הויכע שיינע שטריימל, איז דאך א סטענדערט, דאס מוז מען דאך האבן. יעדער האט כ'רעד עס. פון די מענטשן וואס מיך געקומען בעטן געלט ווייל מען גייט, ער דארף יעצט חתונה מאכן זיינע קינדער. ער מוז קויפן א נייע מחותן שטריימל. מחותן, סאו אונז לעבן מיר מיט אזויפיל סטענדערדס זענען א מאסט, צו ס'איז ברענד ניו ליעס, צו ס'איז. ביי די וועי, א ליעס איז א דאבל לאקזשערי אויב דו טראכסט אריין פאר א סעקאנד, ווייל א שיינע קאר מיינט סיי דו האסט א קאר און סיי דו האסט א שיינע קאר. אסאך מענטשן האבן בכלל נישט קיין קאר, סאו האבן א קאר טו ביגין וויט איז א לאקזשערי, און צו האבן א שיינע קאר איז שוין א דאבל לאקזשערי. אונז זעמיר שוין צוגעוואוינט אזוי ווי דאס איז אונזער כ'בין אויך סטענדערט. אביסל קאנפיוזד, ווייל דו האסט געזאגט אז אונז האבן אונזער אייגענע עקאנעמי, דו זעסט ס'בומט, קאנסטראקשען גייט ווייטער אן, א סעקאנד נאכדעם זאגסטו אבער דו הערסט ער קרעכצט, ער קרעכצט, סאו ס'איז יא סלאו ביי אונז אדער נישט? ס'איז זייער א גוטע שאלה, די מציאות אבער איז, אונז זעמיר זייער א פאלק וואס טראסט זיך זייער שטארק איינער די אנדערע, און די וועג וויאזוי אונז מאכט מען ביזנעס היינטיגע צייטן איז מען טראסט זיך, יעדער טראסט זיך איין אנדערע, יעדער ווייסט איינער פון די אנדערע, יעדער קען זיך איינער די אנדערע, און דאס מיך לאזן אויפשרייבן, ס'איז אקעי, ס'איז מציאות פון די טראסט וואס גייט פאר ביי אונז איז אויף א מורא'דיגע שטארקע פארנעם, און דאס מיינט אז יא, קאנסטראקשען בומט, קאנסטראקשען זעסטו אסאך זאכן, אבער ענד אוו די דעי קענסטו רעדן צו סאבס וואס זענען אויפן דזשאב סייטס, און אפילו די מענטשן וואס בויען דזשאב סייטס, ס'גייט זייער אסאך מאל, זייער אסאך מאל הייבט עס אן צו גיין אביסל סאוט, דער קען נישט ריפיינענסן, דער ווערט נישט אפראווד פאר א מארגעדזש, און דער, מ'וועט ווייטער, מ'וועט ווייטער טון זייער שטארקע ריסקי מאווס מיט קענען ווייטער בויען, אבער פון די אנדערע זייט, דאס אז מען בויט מיינט נאך נישט אז עס איז דא געלט יעצט און ס'פארט א מחיה, נישט אלעס, סאו עגעין, אונז האמיר נישט, וואס איך געמיינט ארויסצוברענגען פריער מיט די נקודה אז דו זעסט בויען, דאס מיינט צו זאגן די ריעליטי וואס איז דא אויף די וועלט איז נישט קאנעקטעד מיט אונזער אידישע וועלט, דאס איז איין זאך. אונז האמיר א צווייטע פראבלעם פארוואס אונז האבן אויפן מינוט יעצט מער א שווערע טייטערע מצב, ס'איז צוויי עקסטערע נקודות. דאס איז ווייל מ'לעבט הייער סטענדערט. דאס איז ווייל מ'לעבט א הייער סטענדערט. דו האלטסט אז ווען מ'וואלט געלעבט א לאוער סטענדערט וואלט מען געהאט מער געלט? מיליאן פערסענט. מענטשן וואלטן געקענט אנגיין געהעריג? מענטשן זאגן אלעמאל פארוואס ס'קאסט אזוי טייער, איך זעה ביי די גוי קאסט א פיצא האלב די פרייז אדער א גראסערי א ארענדזש דזשוס וואטעווער. ס'איז נישט ווייל אונז, איינס אונז דארף מען יא, אונז דארף מען השגחה, אונז דארף מען צאלן פאר א משגיח, אונז דארף מען צאלן פאר. אלעס פיין און וואויל, באט די מציאות איז אז ס'איז א טשעין ריעקשאן וואס אונז לעבן מיר אין א מציאות. ווייל דער בעל הבית דארף אויך לעבן ער א דארף הייער אריינלייגן א סטענדערט. עד קאסט אים עס אויך דריי מאל די פרייז, און דער וואס דארף קויפן א הוט פאר זיין זון קאסט אים אויך, אלעס איז א טשעין, ס'איז א גאנצע טשעין, באט די טשעין קומט צו איין נקודה, אונז לעבן מיר אויף זייער א היי סטענדערט, סאו ווען דו דארפסט יעצט אנפאנגען, לאמיר זאגן ס'איז דא עפעס א זאך וואס ס'דארף אריינקומען פון טשיינע, ס'קאסט נאך 35 פערסענט טעריפס צו וואס, אוטאמעטיקלי, יעצט מוז מען עס האבן, איך קען נישט גיין שבת אן קיין. יא באט ווער זאגט דו מוזט גיין מיט די הוט? ווער זאגט אפשר זאל איך גיין מיט א שטאפענע הוט? מוזט גיין מיט א ביבער הוט? מיט א. דו טריי אריינצואוואקן אין בית מדרש אין מנחה מעריב אן א הויכע ביבער. דאס איז איך בין מסביר אז אונז האבן זיך אליין אנגעמאכט די אייגענע פראבלעם. ווייל בעק אין די דעי אינדערהיים האט יעדער געגאנגען וואס מ'האט אנגעטון. סאו דו קוועשנסט יעצט אונזער לבוש? נישט לבוש, איך קוועשן די דיטעיל אין די לבוש. גיין א הוט איז לבוש, פיין. באט צו ס'האט אזא קרעק, צו ס'איז אזוי גראד, צו ס'איז אזוי פלאך, צו ס'איז די מעטעריאל, אזא דיזיין יענע אויפן מעטעריאל, בעקיטשע, דאס מיינט אז ער מאכט אזויפיל געלט. איך גיי נישט קעגן וואס מ'האט געמאכט די סטענדערט, און אבוויעסלי יעדע זאך האט א ריזען אדער נישט א ריזען פארוואס ס'איז געשען, באט למשל וויזשניץ איז געגאנגען פארקערט פאר א ריזען, די רבי האט נישט געוואלט אויסזען ווי די גוי האט ער עס ארומגעדרייט זיין פארקערט, כ'רעד נישט וועגן די פוינט, כ'טריי צו רעדן פון די, מ'האט אנגעכאפט פונקט היט וואס איז א סענסעטיוו טאפיק, כ'רעד וועגן עניטינג, א ווייסע העמד, זעסט דו גייסט א שארט סליוו העמד, יא? איך גיי א לאנג סליוו העמד, איך גיי דאבל באטן, די יענער גייט סינגל באטן, דאס איך זאג אז מ'מאכט זיך משוגע מיט יעדע דיטעיל, מיט יעדע זאך. אונזער לבוש איז געווארן היפש אינוואלווד אין פעשן. אונזער לבוש איז הונדערט פערסענט און די דעזיינער טו בעקיטשע דארף זיין פעשן. דעזיינד אויך פון אינסייד און היינט. בכלל אלעס, ס'הייסט שוין איך רוף עס נישט היינט אלס א חסידישע לבוש, ס'איז א יוניפארם, אז די בעלט מיט די שטריימל מיט די גאנצע די זאך בעל איז א שם יוניפארם. טוב איז נישט געגאנגען מיט א טווענטי ניין, אינטש ס'ווערט שטריימל, זייער ער געגאנגען מיט א שטארק א דינע יוניפארם. שטריימל, ס'איז באט געווארן יעצט איז שוין א עוואלווד אווער צווייטע, טיים אונזער אונזער רייט, באט בעק טו די פוינט וואס ער האט געמאכט פריער, דאס אז ס'איז געווארן א יוניפארם איז איין זאך, דו ביסט צוריק געקומען צו א פוינט. אז אונז לעבן היי אז אונז לעבן היי סטענדערדס. סטענדערדס, סאו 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 אבער צו מקפיד זיין, צו מקפיד זיין אז אונז דארף מיר האבן די שניט, אונז דארף מיר האבן די אלע זאכן, איז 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 סאסייעטי האט עס אריינגעברענגט, ס'איז די ווארט סאסייעטי וואס ברענגט אריין אין סערטען פראבלעמען, פארט פון אונזער סערטען פראבלעמען וואס סאסייעטי ברענגט אריין איז אויך און פארט פון ס'קאסט א דעם פרייז. לבוש, און ס'קאסט א פרייז, ס'קאסט ביי לבוש, ס'קאסט ביי חתונה, ס'קאסט ביי עסן, ס'קאסט ביי סאו וואס איז די שיקן קינדער אין סעלושען? חדר. סאו וואס איז די סעלושען? די סעלושען איז בעצם אז ווען יעדער, דו קענסט קאנטראלן די גאנצע זאך אז יעדער זאל איינזעהן אז מ'דארף אראפסלאוען מיט די סטענדערט און ס'זאל ווערן א עמטליכע זאך אז ס'איז מיר אקעי צו דרייוון א יוזד קאר, ס'איז מיך אקעי נישט צו גיין מיט א ווייל איך מאך חתונה דארף איך יעצט האבן א נייע שטריימל, ס'איז אקעי, כ'על דיך פארציילן א מעשה, כ'האב א שותף בענצי, בענצי פרידמאן, און אונז שעירן מיר א פראפערטי צוזאמען, און ער האט געהאט אמאל, ער וואוינט אין טשיקאגא, ער האט געהאט, ער דרייווט א, כ'ווייס נישט וועלכע קאר ער דרייווט, א שיינע קאר, איינמאל האט א חבר זיינע אים געבעטן, בענצי איך קען בארגן, איך קען בארגן דיין קאר, שוין נישט קיין פראבלעם, סוואפ מיין קאר, נו פראבלעם, געסוואפט צו א, כ'ווייס נישט וועלכע, איך קען נישט די נעמען, צו א לאוער סטענדערט קאר, צו ס'האט געהאט א דענט אין די זייט, כ'ווייס נישט, באט ס'איז געווען עפעס זייער לאוער סטענדערט. שפעטער איינער קומט צו צו מיר, בענצי וואס איז געשען מיט דיר, אלעס אקעי, ביזנעס אלעס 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 פארט? באט דו זעסט די אימעדזש וואס מענטשן, מען איידענטיפייט א מענטש לויט זיין קאר, ער האט א שיינע קאר, וואס הייסט זיכער ער מאכט זייער שיין, זייער אסאך געלט, האסט נישט געזען זיין קאר, האסט נישט געזען. ווייל ס'איז אזוי, ווייל וואס א מענטש דרייט זיך אויב ער גייט גיין מיט א שיינע זייגער א פעטעק פיליפ, ווייס איך מיין, גייט מען אים אנקוקן אייביג. יא אבער דו קענסט נישט וויסן אז די פעטעק פיליפ איז פשוט וואס ער האט געצאלט פינף דאלער ווייל ער האט עס געטראפן אין א. ס'איז דא מענטשן וואס דארפן די אידענטיטי באט זיי קענען עס נישט עפארדן. עקזעקטלי. סאו די קוועשאן באט איז, יעדער האט עס אט א וואס איז אבער סערטען די דעגרי. סעלושען? אונז גיימיר יעצט האקן אויף מענטשן וואס קויפן שיינע זאכן און האבן ניין, ליב קוק שיינע יעדער מאטעריאל. מענטש, יעדער מ'שמועסט מענטש, אזא זאך. יעדער מענטש איז ענטייטלד צו האבן ליב האבן וואס ער וויל, און יעדער מענטש איז ענטייטלד אויף צו גיין אויף די מהלך. באט ווען יעדער מענטש האט עס אויף א סערטען מהלך, מען קען נישט נישט לעבן מיט אביסל פון סאסייעטי ביקאוז דו דארפסט עס אויך האבן, איך דארף נאך מאכן שידוכים פאר די קינדער, מען דארף נאך האבן א סערטען נארמאלקייט, ס'דארף זיין א בעלענס, באט ווען איך זאג ס'דארף זיין א בעלענס דארף עס זיין אויף א בעלענס נישט אז מען זאל עס נעמען אויף א שטארקע רייד ארויף. אקעי סאו וואס מיינט די בעלענס? די בעלענס איז די גראסערי זאל ארויפפארן אין פרייזן און פלייש זאל נישט זיין אזוי עקספענסיוו, מילך און בעיסיקס זאלן. קודם וויל איך דיך פרעגן וויאזוי די סטענדערדס אין דיין שטוב איז. געוויין דיך צו, הייב אן צו נוצן יוזד קארס, הייב אן צו געבן דיינע קינדער קארן טשיפס, דו דארפסט נישט האבן די 65 פרייזעס מיט מיט ווען דו ווילסט מאכן א מסמידים צו וואס, ווען איך בין א יונגל, מען האט געגעבן א פעקל נישט בארבעקיו קארן טשיפס און זעמיר געווען צופרידן, געמיינט איז שוין. יא אבער דיין זון ווייסט אז דיין נעיבאר האט באקומען סאך בעסער און ער וואקט ארויס מיט די גוטע נייע אייסעס וואס איז ארויסגעקומען יעצט און עט די סעים טיים זאגסטו ניין דו גייסט נאר באקומען א טשאקלעד ווייסט וואס כ'מיין? גייט ער פילן דיפרייווט א גאנץ לעבן, גערעכט גערעכט דאס מאכט אויך נישט דאס קיין איז סענס. סטענדערדס וואס איז מציאות, איך זע אלע אין די גראסערי דו וואקסט אריין זעסט אזוי סאך ברענדס יא לעבן דזשאסט פון נייע פראדאקטס וואס זיי ווילן אינטראדוסן אז יעדער איינער זאל וועלן באקומען אז די אנדערע זאל אויך קויפן ווייל יענער האט, אלעס איז געבויט אויף דעם, ווייסט וואסאך קאמפאני קרעקערס ס'איז דא? ווייסט וואסאך קאמפאני זאכן, ווער ווייסט די דיפרענס ביטווין א סעמי ספייס קרעקער און א פול ספייס קרעקער? פול ספייס קרעקער, עקזעקטלי. לייק עס איז דא זעכצן קאמפאניס וואס פארקויפן דאס און ס'קאסט פיר מאל אזוי טייער ווי די מענעשעוויץ רעגולער טאם טאם קרעקערס. כ'וועל זאגן, קוק הער, דו רעדסט יעצט פון פוד, גיין צו פוד. קענסטו זעהן אויף סטענדערט שמחות, סטענדערט וואס איך רוף היינט אין די עולם סטענדערט שמחות, ביליג, צענדליגע צענדליגע זאכן גייען אין גארביטש, צענדליגע אמאונט פון עסן. און ס'דא ארגענעזעישאנס וואס פיקן אויף גראדע פון זייער אסאך האלס. באט איך דארף נישט אויסהאלטן די ארגענעזעישאן. רייט. איך קען סטרעיט געבן פאר די ארגענעזעישאן איך האב א אנדערע פראבלעם, מיין אישו איז אז אויב די מעין זאך וואס געשעט ווי מענטשן פאלן צאם, א מענטש וואס האט געמאכט געלט זיין גאנצע לעבן באקומען א טשעק יעדע וואך און אלעס איז געפארן סמוט ווי פאלט ער צאם? ביי חתונה מאכן די קינדער, רייט? דאס איז די גרעסטע פורטשעס וואס א מענטש. דארטן ווערט ער מער געהיט. ווייל טאמער ער האט א הויז איז יענץ געווען זיין גרעסטע פורטשעס, טאמער נישט איז חתונה מאכן די גרעסטע פורטשעס, רייט? און אסאך מאל האט ער ביידע, וויטש איז און ער האט נישט, ווען ער האט נישט איז עס אסאך ערגער. סאו מיין זאך איז, איך פארשטיי נישט וויאזוי האלס עקזיסטן אין די היינטיגע אידישע מארקעט געהעריג, צוואנציג טויזנט דאלער א נאכט, פופצען די אפגרעיד דאס דא דארט, פארוואס איז נישט דא ביי כלל ישראל אויפגעסעט לכתחילה תקנות חתונות אין יעדע האל וואס איז אין די סענטער פון די קאמיוניטי, וואס מאכן אין ניו דזשערסי ערגעץ א זייטיגע זאך, פיין, מאכסט א היי ענד האל פאר די עושר וואס וויל חתונה, נאו פראבלעם, פארוואס סענטער בארא פארק איז נישט יעדע סינגל האל, סענטער וויליאמסבורג יעדע סינגל האל תקנות, רוב מענטשן קענען נישט חתונה מאכן, און דאס איז איינע פון די גרעסטע צדקות וואס מען גייט נאך, סאו פארוואס איז נישט געווארן סטענדערט צו האבן תקנות חתונות? פארוואס פארוואס מאכן נישט אלע רבנים צוזאמען מען קומט זיך צוזאם אונז פארשטייען דאס איז די גרעסטע פראבלעם וואס טוט זיך ביי רוב מענטשן, יא יעדע צדקה איז ער מאכט חתונה א קינד ער מאכט חתונה א קינד, אין ארץ ישראל איז דא סאמטינג חן יא, אין בני ברק אכצן האלס אויף איין גאס יא דארט ארבעט עס ביוטיפול, ס'קאסט נישט גארנישט חתונה צו מאכן, כ'מיין ס'קאסט עפעס, אפילו פינף טויזנט, צען טויזנט, באט פינף טויזנט א זייט, וואטעווער איט איז, באט האבן זיי רוב כלל ישראל, דו סאלווסט טויזענטער פראבלעמס מיט דזשאסט אויפסעטן די זאך. כ'וועל זאגן דער פראבלעם עכט איז אונז אליינס, אונז זעמער אליינס שולדיג ווייל ס'איז דא תקנה האלס, ווען א מענטש וויל עכט חתונה מאכן תקנות, איך ווייס, איין מינוט, איך ווייס פערזענליך מענטשן וואס קענען עפארדן שיינע זאלן, שיינע חתונות, לאמיר דיך זאגן, דו זאגסט רעדנדיג פון חתונות, באט דארפסט פארשטיין, חתונות איז איין מציאות, באט איך וועל דיך זאגן אין די פלאמינג פיעלד ווי איך זע עס אויך אסאך, באט די מציאות איז, מענטשן זאגן, און דאס קומט צו די זעלבע זאך ביי, ס'איז געקניפט און געבינדן צווישן חתונות, אז מענטשן זאגן איך בוי שוין א הויז, כ'לייג יעצט ארויף צוויי סינקס, לייג מיך שוין אריין נאך א סינק, ס'איז נאך עלף, לייג איך שוין אריין, איך בוי נאר איין מאל, כ'בין אין פלאמינג ליין קאנסטענטלי, דעי אין דעי אוט, יעדער איינער וואס האט געבויט א הויז, ער האט א מיליאן דאלער, בויט פאר וואן פוינט טו, ער האט פינף מיליאן דאלער, בויט פאר פייוו פוינט פאר, ס'האט נישט קיין נאמבער, האסט פופציג טויזנט דאלער מאכסטו א עקסטענשאן, גייסטו בויען פאר זעכציג. מענטשן קענען זיך נישט האלטן אין בודזשעט, ס'איז א פראבלעם. ס'קומט צו חתונה מאכן איז דאס די זעלבע זאך, איך קען נאך זאגן מענטשן וואס האבן נישט קיין געלט און האבן חתונה געמאכט רואיג אן קיין חובות. רעדסט פון מענטשן וואס די מאמע איז א טיטשער, די טאטע זיצט אין כולל, און זיי האבן חתונה געמאכט אן קיין חובות. פארוואס? ס'האט זיי געקאסט א די-דזשעי חתונה, ער האט געלעבט די מציאות, פאר אים איז געווען גענוג א די-דזשעי, פאר אים איז גענוג געווען אז די שוואגער זאל נעמען פיקטשערס, פאר אים איז געווען. ער האט שוין אנגעהויבן די סטענדערט ביי די טווענטי. גערעכט. באט איך פרעג דיך, דו וואלסט געוואלט ביי דיין חתונה אז דיין נעפיו זאל מאכן ביי די מענער און דיין ניס זאל מאכן ביי די פרויען? ניין, מען מוז נעמען א פאטאגרעפער, א פאטאגרעפער איז דאך ממש פון די מציאות, מען מוז. באט איז דאס געווען אמאל? אינדערהיים איז דאס אפילו געווען? אין מונקאטש? ניין דאס איז נישט געווען. נישט אין מונקאטש. מונקאטש איז גראדע געווען ווידעא. ביי מיינע ברודער שוועסטער'ס חתונה איז דאס נישט געווען. נישט געווען קיין פאטאגרעפער. יא באט די מציאות אז דו מוזט האבן אבער א פאטאגרעפער, איך רעד דאך נישט יעצט פון קיין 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 דעזערטס, איך רעד יעצט פון ניין פאטאגרעפער אויב דו קענסט עס נישט עפארדן איז פונקט אזוי, עס איז פונקט אזא לאקזשערי. דאס איז מיין פוינט וואס איך קום יעצט אן צו, אז די תקנות חתונות זענען פולי בוקד. ס'איז דא איין תקנות זאל וואס טשארדזשט פינף טויזנט דאלער א נאכט, אדער זעקס טויזנט, זעקס אהאלב טויזנט, וואטעווער איט איז, אין בארא פארק, ס'איז געווען אמאל תורה ויראה, דארף מער תקנות. און היינט איז, און היינט איז עס, וויאזוי הייסט עס היינט? קינו דוד אין קרית יואל. ניין איך רעד, אקעי אויכעט, באט איך רעד, לאמיר זאגן ביטווין פינף און זעקס אהאלב טויזנט דאלער א זייט. ס'קאסט טרי טאוזענט סאמטינג א זייט. אה יא? ווערסעס די אנדערע זאל קומט עס אויס צו טווענטי טאוזענט דאלערס. סאו, און דו האסט די דזשעי, דו האסט אלעס, און ס'בוקט יעדע נאכט, דו קענסט נישט טרעפן קיין דעיט דארט. קענסט נישט טרעפן קיין דעיט דארט. סאו דו זאגסט א פוינט, מען דארף נאך תקנות זאלס, באט כ'וועל זאגן נאך א זאך. מיין פוינט איז אז יעדע זאל זאל ארידזשינעלי זיין תקנות. פארוואס איז דא אויפגעסעט ביי כלל ישראל זאל ווען רוב כלל ישראל קען דאס נישט עפארדן? ס'איז אמת, באט כ'האב זאגסט דא נאך א פראבלעם. די פראבלעם איז דאס אז אונז שעמען זיך. אונז זעמער אין א מציאות פון אונז שעמען זיך צו חתונה מאכן א תקנות זאל. סאו מאך עס סטענדערט. מענטשן, יעדער כ'רעד יעצט איינער, אפילו נאך מער. פארוואס אין ארץ ישראל שעמט מען זיך נישט? פארוואס איז יעדער ווייל איינער אין ארץ חתונה ישראל דארט? אפילו די וואס קען עפארדן צו חתונה מאכן מער, וויל נישט חתונה מאכן מער. ער לעבט נישט סאו פאר לאמיר יענעם. טשעינדזשן די סטענדערט, דאס איז מיין פוינט, אונז קען מיר טשעינדזשן די ווער סטענדערט. סאו ווער זאל די טשעינדזשן די מענטשן סטענדערט? זאג, פארוואס איז נישט ווען דא רוב מענטשן, כלל פארוואס ישראל. קומט זיך נישט צאם אלע האלס צוזאמען מיט רבנים און זאגט ליסען אפ, אונז פארסן ענק צו מאכן תקנות חתונות, פארוואס איז די סטענדערט אויפגעסעט צו נעמען צוואנציג טויזנט דאלער? פארוואס? דאס מען דארף אלעס זיך דאס קודם אלעס זאל אנפאנגען צו מאכן ווייניגער געלט, שעמען. דאס אלעס דא יא פאר באט געלט, פארוואס און נישט פאר רייצט אויף תקנות. כלל ישראל? פארוואס רייצט אויב דאס איז די אנדערליינינג פראבלעם פאר א מענטש ווי ער פאלט צאם? אבער דארפסט אנפאנגען אבער קודם מיט דאס אז אונז זאלן זיך נישט שעמען. ס'איז אבער נישט אונז זאלן ס'איז זיך נישט נישט נאר א שעמען, זאל. זיי זאלן נישט אפערן א א האל וואס איז סענטער בארא פארק, סענטער וויליאמסבורג זאל נישט אפערן די אפשן פון חתונה מאכן דאס. אויב דו ווילסט חתונה מאכן שיין באלבאטיש און דאס, גיי אין די קארנער דארט ערגעץ אין ניו דזשערסי און איך ווייס נישט ווי און ברענג אריבער אלע דיינע געסט דארט, דו האסט די מאסט אויפגעריסענע שענסטע חתונה. דו ווייסט אז און דער וואס שפילט עושר זאל אויכעט חתונה מאכן דארט. באט סענטער פון די שטאט זאל נישט עקזיסטן אזא זאך, זאל זיין עפעס א קאנטראל אז מענטשן, ווייל מענטשן גייען קיינמאל נישט סטאפן, ס'גייט זיך קיינמאל נישט איך וויל ענדיגן. דיך פרעגן, איך וויל דיך פרעגן, אויב טרעפסטו מארגן א דאונער וואס גייט ארויפקומען מיט נאך דריי פיר זאלן, יא. דו ביסט זיכער ס'גייט זיין ביזי יעדע נאכט? יעדע נאכט. דו ביסט זיכער ס'גייט זיין ביזי יעדע יעדע נאכט. נאכט? די זאלן זענען ווייל יעצט ביליג אלעס, זענען בוקט. אלעס איז בוקט, אלעס, יעדע זאל סאו די איז פראבלעם איז בוקט. פשוט מ'דארף טרעפן נאך א האל. ס'איז דא קליידער, שייטל, שטריימל, ס'איז דא א יא באנטש זאכן פיין, חוץ די זאל, דאס אלעס איין פארט פון די פון די וואן זאך. האנדרעט פערסענט, באט איך רעד דא קענסטו סאלוון אינסטענטלי א אישו, דו האסט א סעלושען פאר איינע פון די גרעסטע אישוס וואס איז סאו זאלן. וויפיל מענטשן האבן נאך געטראכט פון דעם? איך רעד לעדזשיטלי, איך רעד זוכן א אמת'ע וועג וויאזוי צו אראפברענגען די סטענדערדס אין כלל ישראל. אויב דו גייסט עס ענפארסן און יעדער גייט מוזן טון אזוי, עט עס נישט האבן קיין ברירה און ס'עט געשען. ווייל טאמער נישט גייט זיך עס קיינמאל נישט ענדיגן. גיב מיר א עקזעמפל אין כלל ישראל וואס מ'האט געמאכט, מ'האט געפארסט און ס'ראנט. איחוד הקהילות גיין די אינטערנעט טעג. נישט גיין מיט סעלפאונס. ס'איז געווען איינע פון די גרעסטע, יא, איינע פון די גרעסטע מאוומענטס, און ס'גייט אן ביז היינט. ס'איז סטענדערד אז א מענטש האט א פילטער, און איטס אקעי. ריגארדינג פילטערס איז געווען זייער א שיינע מאוומענט און ס'האט געראטעוועט צענדליגע אידישע שטיבער. ס'איז דא אמאל דו קענסט צומאכן די טיר שיין שטאט, מאכסט עס שיין צו, נאכדעם איז דא איינער וואס זעט א אראבער געט א זעץ צו אזוי שטארק אז די טיר צוברעכט זיך. מ'דארף עס נוצן מיט קעיר מיט שכל. יעדע מעדיקעישן האט א סייד עפעקט. דארפסט ארויסקומען מיט א גוטע מאוומענט, מאך שור אז ס'קומט אן קיין סייד עפעקט. יא באט דו האלטסט נישט אז ווען רבנים קומען ארויס אין האלס דזשוינען די מאוומענט זיי זאגן יא איך פארשטיי און איך זע. דאס וואס איך זאג, טוה עס מיט א וועג, און נאכאמאל, דו האלטסט עס צו זעלבע זאך מיט שטרענג? פאונס, קענסט ארויסקומען מיט כשר'ע סעלפאונס, קענסט ארויסקומען מיט כשר'ע סעלפאונס אויכעט, מעיק שור דעט איט דאזענט קאם וויט א סייד עפעקט, דעטס אלל איים סאו טרייענג עניוואן טו וואס סעי. האט יעצט געבוקט א חתונה גייט באקומען די רעגולער באט פון די און די דעיט ווייטער איז גייט נישט זיין עוועילעבל צו בוקן ביי די לאקעל האלס פאר פאר רעגולער זאך דו מוזט האבן מוזט האבן עט עט מעקסימום אפ טו טען טאוזענט דאלערס א נייט וויטאוט עני אפגרעידס. פארוואס שטעלסט דיך אפ ביי טען טאוזענט? פארוואס נישט ווייניגער? איך קען זאגן זעקס טויזענט אויך באט איך זאג אדער קענסטו האבן א די דזשעי יא וויטש איז פייוו טאוזענט דאלערס וואטעווער אדער קענסטו האבן לייוו מיוזיק ווילסט האבן לייוו די זאל אין מיוזיק. קרית יואל איז זעקס טויזענט דאלער א נאכט. און ער האט לייוו מיוזיק? ניין, די דזשעי. אה, די דזשעי. אקעי, סאו איך רעד נישט אוועקנעמען קאמפליט, ווייל דאס זאגט ער, די עקסטרים קענסטו נישט גיין, ווייל איינער וואס וויל לייוו מיוזיק גייט ער למעשה ווילן לייוו מיוזיק, אדער ברענג דיין אייגענע, ס'האט גארנישט מיט די האל, דו קענסט ברענגען דיין אייגענע. איך רעד נישט וועגן דאס. איינמאל דו לאזט שוין אפגרעידן איז אין לדבר סוף. תקנות מיינט אז דאס איז וואס איך געב דיך, דאס איז די פרייז, און ס'איז א סטענדערט, און זיי מאכן א סטענדערט מיט א פרייז, און דעטס איט, יעדער איז די זעלבע. עקזעקטלי, דאס איז די פעקעדזש, ס'איז דא צוויי פעקעדזשעס, דריי יעצט פעקעדזשעס. גייסטו שוין אריין אין טעקניקל, יעצט גייסטו אריין אין טעקניקל וויאזוי דו ווילסט עס פונקטליך אויסארבעטן. ניין, נישט פונקטליך, באט איך זאג, די פוינט איז אז מען ווארפט, דו האסט פריער גערעדט אז מען האט אזוי סאך עקסטערע עסן וואס גייען אין גארביטש אין האלס, סאו פארוואס, מאך לכתחילה ווייניגער, מאך געב אויס ווייניגער און שוין. באט עניוועי, לאמיר גיין צו א עד ברעיק. ס'איז געהעריג זומער אוטסייד, און די עולם הייבט אן גיין אין קאנטרי, און עט די סעים טיים וואס די עולם האט ליב צו גיין אין קאנטרי איז דא מענטשן וואס האבן נישט ליב צו גיין אין די קאנטרי, דעי דאנט לייק די גאנצע קאנצעפט פון באנגעלאו לייף. אויב דו ביסט פון די מינע מענטשן זאלסטו וויסן ס'איז דא א בעסערע אפשן פאר דיך. לאקזשערי קאושער ווילאס, יעס! אונזער גוטער פרענד שי וויינבערגער האט אין נארט מיאמי ביעטש פלארידע צו פארדינגען הייזער וואס ס'קאסט ביליגער צו דינגען ווי ווען ס'וואלט דיך אפגעקאסט צו דינגען א באנגעלאו. ס'האט דריי פיר בעדרומס, ס'האט א אייגענע סווימינג פול פאר ווען דו ווילסט גיין שווימען, ס'איז א אידישע הויז וואס האט א כשר'ע קיטשען וואס איז פולי סטאקד, ס'האט א אייגענע וואשינג מאשין און א אייגענע דרייער. די שטאט איז אייביג אנגעפילט מיט חסידישע מענטשן אזוי ווי דו ווייסט, ס'האט בתי מדרשים און מקוואות וואקן פון אלע הייזער, און אזוי אויך האט עס דעי קעמפס פאר דיינע קינדער. בוק שוין פאר ס'איז שוין נישט עוועילעבל אויף luxury-koshervillas דאט קאם, קענסט אים רופן אויף איינע פון זיינע צוויי נאמבערס אויף טרי או פייוו פאר פאר ניין ניין עיט ניין ניין אדער אויף עיט סיקס סיקס טרי עיט עיט פייוו עיט וואן ניין און מענשן שי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט און גייסט באקומען א פופציג דאלער דיסקאונט אויף דיין בוקינג. ווענדערס איז א קאמפאני וואס סטאקט אפיסעס מיט עסן, אויך מאכן זיי קארפערעט לאנטשעס און זיי ברענגן עס אראפ צו דיך אין אפיס, און דאס קאסט די זעלבע פרייז ווי ווען דו וואלסט עס ווען געקויפט אין א רעסטוראנט. זיי העלפן דיך אויפסעטן דיין בינס און קאפי סטעישן די ערשטע מאל דו סעטסט דיך אויף, און זיי סטאקן זייער שיין אלע עסן אין די שעלפס, און זיי ארבעטן מיט דיין בודזשעט מיט דיינע נידס, קאנטעקט זיי דורכן רופן סעווען וואן עיט ווענדערס אדער אויף זייער וועבסייט thevendors דאט נעט און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט און דו גייסט באקומען א גאנצע וואך פון עסן בחינם. thevendors דאט נעט אדער רוף זיי אריין סעווען וואן עיט ווענדערס. ס'איז א שאד ס'איז נישט געווען ריקארדעד, באט ס'איז נישט געווען ביי די טיש, ס'איז געווען אין די קיטשען, באט לאמיר לאמיר פאר א סעקאנד אוועקגיין פון די טאפיק, כ'ווייס די עולם איז אנגעהיצט און ס'איז זייער אסאך מענטשן גייען האבן זייער אסאך קאמענטס, באט יאסי קליין איז קיינמאל נישט געווען אינטערוויוד מיין איך אין די פאסט אויף אזא מין וועג, ס'מיינט דו האסט געהאט א פענעל, כ'מיין מיט נתנאל גאנץ ביי די עמי ביזנעס פאר א סעקאנד דא פאר א סעקאנד דארט, באט ביסט נישט באמת געווארן אינטערוויוד ווער יאסי קליין איז. סאו קודם כל ס'איז א זכי' דיך צו האבן דא די פירסט טיים, עקשעלי ביי אונז איז שוין די סעקאנד טיים באט פירסט טיים פאר פאר די ליסענערס, איך וויל אריינגיין אין דיין היסטערי פון ווי דו קומסט, ווי ביסט אויפגעוואקסן און ווי אזוי ביסט אנגעקומען צו זיין יאסי קליין אן א קאמפאני פון צוואנציג איבער צוואנציג עמפלויאיס, און ווי אזוי ביסטו בכלל געווארן אינוואלווד אין מרכז דף יומי MDY פון ר' אלי' סטעפאנסקי. איך בין אויפגעוואקסן אין מאנסי און געגאנגען אין פאפא חדר. אין פאפא ישיבה קטנה דא אין מאנסי, און צוויי יאר אין ישיבה קטנה בין איך געגאנגען קיין לאנדן, אין לאנדן תורת חסד, און רבי אברהם שמואל שטערן איז געווען דער ראש ישיבה, אינדרויסן פון לאנדן איז עס א שעה אינדרויסן פון לאנדן, ס'האט געהייסן היטשין, און כ'האב געלערנט דארטן ביז מיין חתונה תשס"ו. כ'האב געלערנט דארטן איז געווען ישיבה ר' שמואל בנימין קרויס, ער איז היינט מיין רבי, מיין וועג ווייזער אין לעבן, און ער האט בעיסיקלי מיך געגיידעד טראאוט מיינע בחור'ישע יארן, און נאך היינט בין איך זייער שטארק נאנט מיט אים, כ'האב געלערנט גראדע מיט אים א חברותא, אונז האמיר געהאט ער געזיצן דא און ס'געהאט צוויי בחורים ס'איז געווען אזא מענטשן האבן געקענט קומען פרעגן סאו איך בין געזיצן און לעבן מיך געזיצן נאך א בחור וואס איז שפעטער געווארן מיין שוואגער זיין שוועסטער איז מיין ווייב סאו איז געווען א קאאינצידענט און אונז האבן געלערנט צוזאמען און יא ברוך השם כ'האב קונה געווען אסאך. פארוואס ביסטו געפארן צו היטשין אין לאנדן? איך בין געפארן קיין היטשין אין לאנדאן ווייל כ'האב געהאט א קאזין וואס האט שוין פארדעם דארטן געלערנט, און איך האב גע'חלומ'ט די בחורים מאכן אויף זאכן אז דארטן איז די גליק, יא, סאו איך בין עקסייטעד, א עראפלעין, מ'גייט פארן דארטן גייט מען זיכער עפעס אנקומען און טרעפן די גליק פון די די גליק גייט מען דארטן טרעפן, ברוך השם כ'האב זייער הנאה געהאט, דארטן געלערנט פינף יאר, און. כ'האב זייער שיין מצליח געווען. די וועג וויאזוי איך קוק דיך אן היינט, דו ביסט זייער אן טאפ פון זאכן, ביסט זייער א מענטש וואס שלאפט נישט און יור ווערי פארווארד, ספעשעלי מיט MDY, סאונדט עס נישט ווי דו ביסט אויפגעוואקסען מיט א איזי לייף, ס'סאונדט ווי דו האסט עפעס איז געווען וואס דו האסט געדארפט פייטן פאר און סורווייוון וואס גייט נאך אן די פייער עד היום הזה. סאו יא, כ'וועל דיר זאגן, די אמת איז, כ'האב נישט געהאט קיין איזי לייף. איינע פון די זאכן איז געווען ביי אלס יונגל וואס כ'בין זייער שטארק געווארן געבוליט, וויאזוי מ'רופט עס, כ'ווייס נישט די אידישע ווארט דערפאר. וויי געטון, געטשעפעט. געטשעפעט, אויף זייער א שווערע פארנעם פיזיקלי און. כ'וויל נישט אריינגיין אין אלע נקודות, באט אין איין נקודה איז געווען צווישן קינדער אין חדר, וואס איז געווען, איך האב נישט, כ'האב געהאט א נעיטשער פון נישט רעדן קיין סאך, און אהיימקומען מיט בלעק ענד בלו מארקס, לייק ליטערלי יעדן טאג. בלעק ענד בלו? כ'האב מיך געשעמט צו זאגן פאר מיינע עלטערן, אבער כ'בין געווען מיט בלעק ענד בלו מארקס, געווארן געשלאגן אויף א פארנעם וואס וואלט געקענט צוברעכן מיינע ביינער. ס'איז איינמאל געשען אדער ס'איז געווען? ניין ניין ניין, ס'איז געווען א קאנסטענט זאך, ס'איז געווען א קאנסטענט זאך פון כיתה ד', אבער ס'איז געווען אקעיזשענעלי דא דארטן צוויי דריי צדיקים וואס האבן נישט געהאט צו סאך קאפ דערפאר, זענען געווען קינדער אבוויעסלי, און יא, ס'איז געווען א נארמאלע זאך, אויף זייער א שטארקע פארנעם. כ'פארשטיי נישט וואס דו זאגסט, ס'איז געווען א נארמאלע זאך, ניטאמאל פון דיין רבי. ניין, רעבעס איז געווען א סעפערעט זאך. פון קינדער אין חדר, דו האסט גארנישט געזאגט, געוואקט ווייטער. כ'האב געוואקט ווייטער, כ'האב נישט געטרייט, יא. פארט אוו לייף, דאס איז געווען פארט פון לייף, איך האב געשלינגען אסאך, און דאס איז געווען א פארט פון וואס האט זייער שטארק מיך געמאכט עפעקטן סיי אין מיין לערנען און סיי אין. א קינד ווען ווערט געבוליט די וועג וויאזוי ער נעמט עס אויף יוזשעלי און עני טיים וואס ס'גייט אים שווער צו פאר וואטעווער ריזען ער האט א שוועריקייט דורך זיינע יונגע יארן ער נעמט עס נישט אויף אלס ס'איז א פראבלעם ס'איז א טשעלענדזש ער נעמט עס אויף אלס ער איז שולדיג. אזוי איז די מציאות פון א קינד. א קינד נעמט אויף די מציאות ווען ער האט א פראבלעם, צו ס'איז א רבי וואס בוליט אים, צו ס'איז וואס אימער ס'איז, און אסאך מאל איז דא, צו ס'איז א מנהל, וואס אימער ער האט נישט קיין קיין, האט א שווערע לעבן, נעמט ער עס אויף אויף די מציאות אז ער איז די פראבלעם. סאו. וואס הייסט ער האט זיך אנגעמאכט אז מ'זאל אים בוליען? א קינד פאר וואטעווער ריזען גייט ער עס מיינען אז ס'איז זיין פראבלעם, ער איז שולדיג, ער דארף נישט האבן קיין חשבון קיין ריזען, די אונז זעמיר שוין עלטער יעצט דארף מען האבן א ריזען, דאס געשעט וועגן דעם, אזוי ארבעט א קינד'ס מח. אזוי ארבעט א קינד'ס מח, אז עפעס ווערט ער געהאקט און געזעצט פון א קינד פון א צווייטע קינד אדער פון א רבי וואס אן קיין רחמנות, צו פון וואטעווער ריזען עס איז, איז איך האב געהאט רעבעס זענען מיך געווען שרעקליך שרעקליך איך קען דיך נישט אויסרעכענען איך וויל נישט רעדן דערפון ביקאוז איך וויל נישט רעדן אויף אידישע קינדער באט די וועג וויאזוי ס'איז געגאנגען אויף זייער א איך וויל נישט איך וויל נישט איך וויל נישט רעדן אויף אידישע קינדער איך וויל נישט איי דאנט וואנא איי דאנט וואנא גאו אינטו דיס טאפיק פוינט איז אז די קינד נעמט אויף סאו אוטאמאטיקלי ווען א קינד זעהט אז ער האט א פראבלעם און ער נעמט אויף אז ער איז זיכער די שולד דערין סאו וואס געשעהט איז אז זיין מח פארמאכט זיך. זיין מח פארמאכט זיך אין לערנען, און זיין מח פארמאכט זיך אין אלעס, ווייל ער איז יעצט א פראבלעם קינד, ער איז, ער לייגט זיך ארויף א סטיגמע, ער לייגט זיך ארויף אויף א סערטען סטיגמע אין זיין קאפ, אז איך בין א פראבלעם קינד, איך גיי קיינמאל נישט קענען, און ס'איז טאקע אזוי געווען, איך גיי, איך האב געוואוסט ביי מיך, איך גיי נישט קענען באקומען קיין הונדרעטס, איך גיי נישט קענען באקומען, ס'איז א מיינדסעט. ס'איז א מיינדסעט, איך בין געווען אין כיתה ג' פון כיתה ג' אנפאנג, אלע קינדער האבן געקענט באקומען תעודות, איך באקום נישט. כיתה ד' אויך, יעדער באקומט מען פארהערט זיך זיבעציג בלעטער, אכציג בלעטער, פערציג בלעטער, ס'איז דא מענטשן וואס לערנען תורה, מיך רעדט עס נישט, ס'איז נישט, איך בין נישט אין יענע קעטעגארי פון לייף, ס'איז נישט, כ'געדענק איינמאל אין כיתה ז' האב איך באקומען א הונדערט און איך ווייס נאך ביז היינט דער רבי איז א ליגנער, איך האב נישט געקענט יענע בחינה, ס'איז געווען, נישט ער האט מיך געמאכט, געטרייט צו מאכן, יא, ער האט מיך געוואלט אריינברענגען אין לערנען צו וואס, באט די מציאות פון די קינד איז אז. מח לערנען מיט דאס, אקעי ס'דא מענטשן וואס לערנען זיי זענען דזשיניעסעס וואס איז עקשעלי ניינטי ניין פערסענט פון די כיתה, איך בין נישט פון די דזשיניעסעס. סאו דו ביסט געווען די איינציגסטע קינד פון די גאנצע חדר וואס איז געווארן? איך קען זיין ס'איז געווען נאך איינס צוויי באט יא באט מאר אר לעס. סאו דו האסט געפילט ביסט אליין דו האסט נישט קיינעם צו רעדן צו? יא. און און אלעס איז דיין פראבלעם? יא. וואו. סאו אזוי איז די מציאות פון א קינד, א קינד, איך האב יעצט מיטגעהאלטן א א פערזענליכע מעשה גראדע, כ'האב גראדע ארויסגעהאלפן, כ'ווייס נישט צו איך וויל רעדן וועגן דעם אין קעמרע, באט איך האב יעצט ארויסגעהאלפן א, קענסט עס אפשר יא ארויפלייגן, וואטעווער, איך האב אן דיטעילס. אן קיין דיטעילס וועל איך עס זאגן, און יענער איז געווארן זייער זייער שטארק געטשעפעט פון א רבי אין חדר אויף א משוגענע שרעקליכע פארנעם, דאס קינד האט נישט גערעדט, נישט גערעדט און נישט גערעדט און נישט גערעדט, ס'איז געקומען צו א פוינט, די קינד שטילערהייט איין טאג זאגט פאר די עלטערן ער וויל זיך גיין נעמען דאס לעבן, איך רעד פון א נארמאלע שטוב, דו רעדסט נישט פון קיין מענטש וואס האט דורך געגאנגען עפעס א דיווארס אישו אדער עפעס, גארנישט, רעדסט פון איינער וואס קומט פון א נארמאלע שטוב, און די קינד איין טאג, יענער האט מיך געטעקסט ביינאכט, מיין קינד, עפעס גייט דא פאר, עפעס סיטועשאן, איך בין געווען בעק ענד פארט מיט אים, איך האב אים געזאגט אקעי רוף הצלה רוף ממש געקומען אויף א פארנעם, יענער האט געטון, דאס קינד האט אנגעפאנגען צו טון משוגענע שרעקליכע דעינדזשערעס זאכן וואס האט אנגעפאנגען צו קענען קאוזן זיין לעבן, און מ'האט אים אריינגעלייגט אין שפיטאל, בקיצור למעשה איך בין געווען זייער שטארק אינוואלווד, די קינד ברוך השם חתונה געהאט געהעריג כאחד האדם, א נס אז די עלטערן האבן עס באמערקט אין די לעצטע מינוט. קינדער רעדן נישט. די מציאות איז, קינדער זענען נישט טאלקעטיוו מענטשן, ווייל זיי שעמען זיך ארויסצוקומען מיט זייער פראבלעם. זיי זענען שולדיג, סאו איך דארף נישט יעצט גיין רעדן צו מיינע עלטערן וועגן די פראבלעם. ס'איז א מציאות אזא זאך ביי קינדער. סאו וויאזוי ווייסט די עלטערן צו ס'איז זייער א שווערע טשעלענדזש. ס'איז זייער א שווערע טשעלענדזש. ווען דו וועסט אהיימקומען, דיין קינד קומט אהיים פון חדר, וועסט פרעגן דיין יונגעלע, איך ווייס נישט ווי הייסט דיין יונגעלע, וועסט פרעגן מושי וואס מאכסטו? ברוך השם. וויאזוי איז געווען דיין טאג היינט? גוט. אקעי. דאס מיינט נישט אז זיין טאג איז געווען גוט. ער האט נישט יעצט קיין צייט, ער האט געהאט א שווערע טאג, לאז מיך אפ, און ער איז נישט אינטערעסירט יעצט אריינצוגיין אין קאנווערסעישאנס. באט אויב דו ביסט עכט א אחריות'דיגע טאטע און דו דארפסט ווען עכט טון, דארפסטו עס ארויסשלעפן מיט א צווענגל, וויאזוי איז געווען און הייב אן צו פרעגן א ספעסיפיק קוועשטען, וויאזוי איז געווען היינט, וואס איז געווען היינט פאר לאנטש, האט מען געהאט טשולענט אדער געהאט אייער, און ער גייט דיך שוין גלייך עפענען, ער גייט דיך שוין זאגן א דריטע טאפיק און ער גייט זיך עפענען. באט די מציאות איז אז אז. א קינד עפענט זיך נישט גרינג, און דו דארפסט עס אים פרעגן, אבער פלעין ס'איז געווען גוט, דיין רבי גאר, יא, גוט, אלעס פיין. קינדער עפענען זיך נישט אזוי גרינג ווי אונז מיין מיר. אפילו עדאלטס ביי די וועי, דו פרעגסט איינעם וואס וואס מאכסטו ברוך השם וויאזוי פארט עס ברוך השם. יא, דאס מיינט אבער אזוי ווי לאמיך אפ און איך וויל גיין ווייטער, עס מיינט נישט ברוך השם, עס מיינט לאמיך אפ איך וויל גיין ווייטער מיט מיין לעבן, איך האב נישט קיין צייט פאר דיך. ס'איז אין אנדערע ווערטער איך האב נישט קיין געדולד יעצט פאר דיר. באט דאס איז דיין קינד, דאס איז נישט דיין חבר, דאס איז נישט דיין חבר אין גאס, דאס איז נישט דיין חבר וואס האט דיך יעצט געטראפן און ער פילט זיך אנקאמפארטעבל ער דארף נאר מאכן א קאנווערסעישאן און וואקן ווייטער, ס'איז דיין זון און דו זוכסט זיין תכלית. סאו. צוריק צו די נקודה אז יא דאס רעדסטו פון א געהעריגע סטעיבל שטוב און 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 זאכן געשעהן, די זאכן קענען געשעהן דעילי אין אוט, סאו קינדער עפענען זיך נישט אויף און מען דארף דאס טרייען צו גיין לאנגע וואקס, איך פרעג וויפיל מענטשן זיי שטייען אויף צופרי זיי האבן זייער רוטין, ס'קומט שבת נאכמיטאג האט זיין רוטין שבת נאכמיטאג, וויפיל מאל האט ער געהאט א אינטערעקשאן מיט זיינע קינדער? זייער ווייניג. האסט, כ'וויל דיר פרעגן, האט ער אראפגעוואקט, וויאזוי גייט בארא פארק, פארטינט עוועניו ביז די אנדערע עק מיט זיין זון, סתם אלס א שפאציר? כ'מיין דאס איז נאך מער וויכטיגער ווי צו עני אנדערע וויכטיגע זאך וואס אונז רופט מען, איך וויל נישט, כ'וויל נישט געבן קיין נקודות, כ'וויל נישט פינפוינטן, באט ס'איז ס'איז פונקט אזוי וויכטיג ווי עני אנדערע זאך, דאס איז א קינד'ס לעבן. צו פארברענגען צייט, ס'איז דיין קינד'ס לעבן, צו פארברענגען צייט מיט דיין קינד, פלעין פארברענגען צייט צו שמועסן און צו פארברענגען מיט אים איז די וויכטיגסטע זאך פאר א קינד'ס לעבן. ווייל ער דארף דיך האבן ווייל ער רעדט נישט, און דו דארפסט אים מאכן רעדן. און דו דארפסט אים מאכן רעדן, און זאל ער רעדן וועם? זאל ער רעדן צו זיין רבי אין חדר וואס גייט אים נאכדעם נישט זען? אדער צו דיינע עלטערן? סאו. און דו דארפסט זען בכלל וויאזוי צו בויען א קאנעקשאן מיט די קינדער, צו בויען א קאנעקשאן מיט די קינדער, יעדע קינד איז אנדערש, פאר איינעם איז עס איין מין וועג וויאזוי דו קענסט קאמיוניקעיטן, יא, איינער איז אויך מיט א, דארפסט פארשטיין אז דו זאגסט על פי דרכו איז אבער א שטארקע זאך, ס'איז דא אין אין ענגליש איז דא די פינף די פינף לאוו לענגוויטשעס, איך פרעג א מענטש ווען האסטו די לעצטע מאל געהאגט דיין קינד? ווען האסטו געגעבן די לעצטע מאל א האג מיט א קוש פאר דיין קינד? א האג מיט קיש איז נישט קיין חסידישע זאך ביי אונז, מען געט נישט קיין האג מיט קיין קיש, עס איז אקעי פיין ס'איז זייער גוט, ס'קען זיין ס'ארבעט פאר דעם, ס'קען זיין ס'ארבעט פאר דעם, אבער ס'נישט אלעס ארבעט פאר יעדעם איינעם. אונז וואקסט מיר אויף מיט א סאסייעטי וואס אונז דארף מיר זייער וויכטיג וויסן וואס דיין קינד וויל דאס, די קינד וויל נישט דאס, יא ס'דא קינדער וואס זענען מיט דעם אז דו קויפסט אים א שיינע פרעזענט איז ער בסדר. עגעין, דו זאגסט צוריק על פי דרכו איז איינע פון די פינף זאכן דארפסטו רעדן צו דיינע קינדער וואס ס'רעדט צו דיין קינד, עגעין, דאס איז א חינוך שמועס, אונז האבן געגעבן אזא פארקריך אריין. אונז האבן אנגעהויבן וועגן דיך, וועגן דיין סטראגל אין דיין לייף, וויאזוי דו ביסט אויפגעוואקסן. איך מיין אז דאס דאס דא אונז געגעבן א פאר אריין סא לאמיר צוריק גיין צו די נקודה. ניין, די נקודה איז וועגן דיך אז דו האסט געהאט א שווערע לעבן. סאו יא, סאו כ'האב געהאט אין די ביגינינג זייער שווער, סאו. עגעין, וואס האט מען געטון מיט דעם? מען איז געגאנגען, מען האט געדארפט פעיסן טשעלענדזשעס און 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 ווייטער גיין מיטן לעבן. ביי וועלכע עידזש? ווי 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 האט עס געפלאצט? און ווי האסטו דעסיידעד גייסט דיך נעמען די הענט אריין און און. איך קען עס נישט פינפוינטן אויף א געוויסע טאג אדער אויף א געוויסע ערע. צייט, ערע. אדער אויף א געוויסע צייט. איך קען עס נישט פינפוינטן ערגעץ, באט איי געס איז דא סאמהאו. אין היטשן? אין לאנדאן? כ'קען נישט, כ'קען נישט, כ'קען נישט אריינגיין אין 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 די דיטעיל, כ'קען נישט פינפוינטן דיטעיל און איך. קענסט נישט בעקטרעקן ווען ס'איז געווען? יא. סאו, כ'בין געווען אין ישיבה, און מיין ראש ישיבה האט מיך זייער גע'עצה'ט, זייער שטארק געפושט צו די שידוך, און רבי קרויס אויך זייער צוגעפושט און כ'בין א חתן געווארן, און יא, כ'בין א, כ'בין. איך בין א חתן געווארן בין הזמנים, דער רבי האט מיר געזאגט איך וועל א חתן ווערן אין בין הזמנים, איך בין א חתן געווארן, און יא. לייף האט אנגעהויבן געשען. לייף האט אנגעהויבן געשען, דעמאלטס האב איך אנגעפאנגען צו פעיסן ריעל לייף, די ערשטע מאל ווי איך האב געזען איך פעיס ריעל לייף, ס'איז געקומען נאך מיין חתונה, מיין לענדלארד האט מיר געזאגט, איטס די פירסט, דארפסט צאלן רענט. כ'האב אנגעפאנגען צו זאגן איך בין די שבע ברכות, איך האב יעצט חתונה געהאט. אה, שבע ברכות איז געווען די פירסט? וואו. יא, ס'איז געווען מיט מיין שבע ברכות. נישט קיין מעשה, ער דארף זיין רענט. ער דארף זיין רענט, זאג איך אים, איים סארי. ער קלאפט אויפן טיר. די נעקסטע טאג אוי תחו, ווי מיין רענט? איך האב נעכטן געזאגט, איך האב דזשאסט חתונה געהאט, וואס וויל ער פון מיר? איך בין געגאנגען צו מיין טאטע נאך א טאג, זאג איך, עפעס א רשע מרושע, ער בעט מיך עפעס געלט, איך ווייס נישט וואס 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 מיינט געלט דא, איך האב דזשאסט חתונה געהאט, ער פארשטייט נישט איך האב דזשאסט חתונה געהאט, טאטע נעמט זיך צו לאכן, איך האב דיך פארגעסן צו זאגן טאקע ס'איז די פירסט, אקעי די חודש וועל איך דיך העלפן, באט זע זיך א עצה צו געבן נאכדעם. נעקסטע חודש קאל מיך נישט. אקעי איך האב מיך א עצה געבן, באט וויאזוי פעיסט מען לעבן, דעמאלטס האב איך געפעיסט, דעמאלטס האב איך געזען אה אה, איך בין, איי גאטע פעיס די ריעל ווארלד, סאו אנגעפאנגען צו גיין אין כולל. און פשוט מאכן. אה, דו האסט געפעיסט מיט גיין אין כולל? כולל, נישט גיין גלייך צו גיין גלייך ארבעטן. איך בין ערליך א פארארנטליכער מאן. אפישעלי וואלט איך נאך היינט געלערנט אין כולל, פשוט מיין חברותא איז נישט אנגעקומען, איך ווארט נאך יעצט אויף אים. איך בין יעצט רעדי צוריק צו גיין אין כולל, ווען ער קומט צוריק איך בין דארטן גלייך. יעדן טאג געווארט פאר אים אפאר שעה, געזען ער קומט נישט, איך בין נאך, איך ווארט נאך פאר אים, די גמרא נאך אפן. די גמרא איז רעדי פאר אים. דיין פאון איז עוועילעבל. נאך עוועילעבל, איך בין נאך רעדי צוריק צו גיין, ער האט יעדן טאג געהאט א תירוץ, אהער אהין, מארגן איבערמארגן, זעמיר נאכנישט. סאו דו האסט געדזשוינט זיינע תירוצים? כ'האב געדזשוינט זיינע תירוצים, זעמיר געבליבן חברותות. ער געווארן א חברותא, יא. געווארן אזא חברותא. כ'האב געזען יעדן טאג האט ער א צווייטן תירוץ, און ס'איז נישט דאס, די פראבלעם איז געווען אז מיין ווייב האט געמאכט 350 דאלער א וואך, סאו. וויפיל געווען רענט? רענט איז געווען עלף הונדערט דאלער. אוי וויי. סאו אין כולל האט מען געמאכט 400 דאלער א חודש, סאו מ'האט סאמהאו געטרייט צו בעלענסן, מ'האט געדארפט אריין פארן אין מאנסי, ס'האט געקאסט געלט, די עלעקטריק ביל, די פאון ביל. כ'האב געוואוינט אין בארא פארק. אקעי. און יא, איך גיי אין גראסערי, מיין טאטע האט א גראסערי, סאו כ'בין צוגעוואוינט מ'קען אויפשרייבן. איך האב געזאגט פאר מיין. דארף באצאלן. דארף באצאלן עקשעלי, איך האב יא, איך בין געגאנגען צו די גראסערי און איך זאג אים, קען אויפשרייבן דא? קוקט מיך אן, ווער ביסטו? זאג איך אים, אויפשרייבן, איך געב דיך א פאון נאמבער, און ער זאגט מיך, סארי, לייג צוריק די מילך, די ערשט אדער באצאל אדער נישט לייג עס צוריק. אקעי, מ'דארף עקשעלי, דעטס, דעטס, מ'דארף עקשעלי פעיסן לייף. סאו יא, סאו דען מ'האט אנגעפאנגען פעיסן לעבן, און מ'האט געזען אז מ'מוז אריינברענגען פרנסה, סאו כ'בין געגאנגען ארבעטן ביי יואל משה שווארץ עליו השלום, אזא אינגערמאן וואס איז געוואוינט אין וויליאמסבורג, א פלאמינג קאמפאני האט ער געהאט, און כ'האב מיך שוין אן עצה געגעבן מיט די רבי, די רבי האט געזאגט כ'זאל אריינגיין דארטן, און פלאמינג? פלאמינג, ס'איז מיך סטוירען נעבעך אוועק, און אה, דער שווארץ? יא, כ'בין געבליבן אויפן וואסער, כ'האב געזען איך דארף, כ'האב געמיינט איך קען נאך שוין דעמאלטס אריינגיין אליינס, סאו כ'האב אנגעפאנגען צו טוען אפאר זאכן. סאו די ביזנעס האט זיך פארמאכט ווען ער איז אוועק? ביזנעס זיך פארמאכט, ער אליינס איז געווען די איינציגסטע בעל הבית דארטן. אה וואו אקעי. און כ'האב אנגעפאנגען דעמאלטס צו גיין קודם מיט נאך איינעם א חלק שותפות, און כ'האב געטרייט צו אנפאנגען צו מאכן טוען זאכן אליינס, ביז כ'האב געזען אז איך דארף גיין פולי אליינס צו קענען ברענגען פרנסה. און יא, מ'האט אנגעפאנגען, איך האב אנגעפאנגען צו טון, איך קען אלעס. ווי לאנג נאך דו האסט געהאט די דזשאב האסטו געגאנגען האט עס געשען? פון ביי יואל משה האב איך געארבעט בערך א יאר וואלט איך געזאגט. אה, סאו ביסט שוין געווען א יאר אריין. יא, כ'קען נישט זאגן אויב כ'האב געקענט אלעס ווען כ'האב אנגעפאנגען, כ'האב דריי פערטל, כ'קען נישט זאגן נאך היינט לערן איך מיך, איך קען נישט זאגן איך קען אלעס, איך נאך היינט האב איך זאכן וואס איך לערן מיך. דאס הייסט דו לערנסט MDY יעדן טאג? דאס אמאל זיכער, באט יא, נאכאמאל, איך לערן מיך היינט אויף דזשאבס, ס'איז נישט דא אזא זאך איינער וואס קען אלעס, ווייל אויב איינער. ס'קומט ארויס נייע זאכן יעדן טאג. אפילו ס'קומט נישט נאך ארויס, עקספיריענס וואס דער האט געהאט האב איך נאכנישט געזען, די וואס יענער האט שוין פארגעסן גיי איך נאך דורך גיין אפשר אין א יאר ארום, סאו ס'איז אייביג אזוי, ס'איז מציאות אין די טרעיד פון קאנסטראקשן. יו ליוו ענד לערן. יו ליוו ענד לערן. באט עגעין, צו איך בין געווען פולי רעדי ארויסצוגיין אליינס אין ביזנעס? ניין, איך בין לכאורה נישט געווען פולי רעדי, איך האב געהאט א קאסטומער האט מיר געקאלט זאגן זיין בוילער איז צובראכן, איך בין אראפגעגאנגען און איך האב נישט געהאט קיין אהנונג וואס איך זעה דארטן, ליטערלי. כ'בין געגאנגען צו די חתונה, כ'האב געהאט א חתונה יענע נאכט, און איך פרעג מיין פעטער, איז שוין געווען א פלאמבער יארן, האט שוין געהאלטן ביים ריטייערן דעמאלטס, פרעג איך אים, כ'האב א קאסטומער האט נישט קיין סטיעם, אבער פרעגט ער מיך, טשעינדזש די זאון וואלוו, מסתמא, וואס מיינט א זאון וואלוו? אקעי, איך דארף דיך אויסלערנען, ס'דא א וואטער בוילער, א סטיעם בוילער, זאג איך אים, וואס מיינט א וואטער בוילער? נעמט ארויס א פען און ער הייבט מיך אן צו מאלן, אזוי איז עס דעמאלטס האט מען נאך געהאט פענס מיט נאוטפעדס און א היינט האבן מיר עס שוין נישט. עקזעקטלי, סאו. באט דו גייסט נישט צו א חתונה מיט דעם. זיין פעטער איז געווען ביי די חתונה מיט זיין סמארטפאון, ער האט עס ארויסגענומען און האט אים עס געמאלן. ניין, ער האט ארויסגענומען מיט א פען מיט א פעיפער מיט א אראנדזשע ראקלענד בילד צו וואס, ער האט עס געקענט פון די בעק פון די. שוין למעשה מיך אפגעמאלן, מיך געוויזן וואס צו טון, טאקע די נעקסטע טאג בין איך געגאנגען, איך האב עס געוויסט, איך האב געזען וואו, האט זיך געעפנט א נייע וועלט, איך האב עס געטוישט און פערטיג, ס'איז געווען, ס'איז געווען א גרויסע גרויסע העלפ. סאו. דאס איז געווען די ברעיקטרו? די מעשה די בוילער סטארי? נע, ס'איז איינע פון די ברעיקטרוס, היינט האב איך נאך אלץ ברעיקטרוס, אונז האבן ברעיקטרוס יעדן טאג. באט איך ווייס ס'איז געווען, קודם כל ווען האסטו געמופט פון בארא פארק צו מאנסי? סאו אין טו טאוזענט ענד ניין האב איך געמופט, דעמאלטס האב איך געזען פשוט איך האב שוין געהאט צוויי קינדער אין א סינגל בעדרום אפארטמענט, אלע זענען געשלאפן אין מיין בעדרום, צוויי קינדער, ס'איז געווען אביסל א שווערע שווערע דארפסט עס נישט מסביר זיין. טשעלענדזש. און כ'האב געדארפט מופן, יעצט קיין דירות אין בארא פארק איז נישט געווען צו באקומען וואטסאועווער, אפילו כ'האב געוואלט צאלן וואס אימער, ס'איז געווען עפעס זייער א שווערע סיזען דעמאלטס מיט דירות, סאו כ'האב געזאגט פאר מיין ווייב אונז גיימיר פשוט אין מאנסי, אויב דו האסט נישט ליב, איך קום גלייך צוריק, און ברוך השם דארטן בין איך. דארט ביסטו דארט געבליבן בין איך סטעישאן. געבליבן, באט כ'האב געדארפט אנפאנגען צו מאכן דארטן אליינס. כ'האב געלייגט א עד אין קול הציבור פאר פופצן דאלער, רופטס א פלאמער אהיים וואטעווער. זוכט איר א פלאמער? זוכט איר א פלאמער, א יא. אינגערמאן איז יעצט געווארן אוועילעבל. יא, אן עקספיריענס. ארנטליכער עקספיריענס א יונגערמאן. פארארפנטליכער יא, אינגערמאן. אזא רעגולער קול הציבור עד. איך בין געזיצן אינדערהיים געווען פרייליך, איך דארף גיין צו יעדע קאל, קיין געלט פאר קיין קיין קאר האב איך נאכנישט געקענט עפארדן. איינער האט מיך געקאלט א קאסטומער, איך געדענק נאך ווי היינט, איך האב נישט געהאט אבער קיין געלט צו גיין, אבער אביסל טולס האב איך נאך געהאט צוזאמגעקראצט, און איך האב מיך געשעמט צו אנקומען צו די קאסטומער אן קיין קאר, וואס גיי איך טון, איך האב געהייסן די טעקסי ווארטן אונטן די קאר, אונטן די בלאק, און איך בין ארויפגעוואקט מיט א מיט א פעיל, איך האב געמאכט סעווענטי פייוו דאלערס, געקאלט נאך א טעקסי, געצאלט צוואנציג דאלער, צען דאלער געווען ביידע טריפס, שוין, איי וואס, איי מעיד אנאדער פיפטי דאלערס, פיפטי פייוו דאלערס. לאו-קי האסטו געהאט א שאופער. און לאו-קי האב איך געהאט א שאופער, שפעטער האב איך געזען מיין טאטע האט א דעליווערי סטאר ביינאכט, סאו כ'האב אים געזאגט ווען ער ענדיגט די דעליוועריס צו איך קען בארגן זיין ווען, סאו מ'איז שוין געווען ברוך השם מער פראפעשענעל מער ארגענייזד, סאו כ'האב יעדעם געטרייט צו בוקן נאך פירע נאך פינעווע, ס'איז געווען אזא, שוין געווארן מער און מער סאפיסטיקעיטעד. מיר ארבעטן נאכט שעות. נאכט שעות, איך האב נישט געארבעט, איך בין טווענטי פאר אווערס. ניין ס'איז בעסער ווייל דער אינגערמאן קומט דאך אהיים ערשט ביינאכט. יא. און דו ווילסט דער קאסטומער זאל דיר קענען מסביר זיין די פראבלעם. און יא, היינט צוטאגס ברוך השם האט מען צוואנציג ארבעטערס, און נאכדעם האב איך נאך מענעדזשערס אן טאפ, מיט ברוך השם, יא. אז חוץ די צוואנציג ארבעטערס האסטו מענעדזשערס? יא. סאו כ'וויל אריינגיין ווייטער אין די טאפיקס פון דיין ביזנעס, באט קודם דארפן אונז מאכן די צווייטע לעצטע עד ברעיק, און וויל סי יו עפטער דעט. די עד גייט סעיווען אסאך געלט פאר כלל ישראל און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. האסט א ביזנעס? הייער א פול טיים אווערסיס רימאוט עמפלאי וואס וועט ארבעטן פאר דיך פאר נאר זיבן דאלער א שעה אן קיין שום הידען פיס. זיי ארבעטן אין דיין טיים זאון און ס'גייט דיך סעיוון אכציג פערסענט אויף דיין פעיראל. הייערינג פאר לעס האט שוין געהאלפן קאמפאניס הייערן קאסטומער סערוויס, בוקקיפערס, ארכיטעקטס, פאטא עדיטינג, ווידעא עדיטינג, און סעילס פיפל און נאך אסאך אנדערע. פארגעס נישט אז ס'איז נאר זיבן דאלער א שעה און ס'איז נאר צוויי הונדערט און אכציג דאלער א וואך פאר א פול טיים עמפלאי וואס וועט ארבעטן פאר דיך. קאנטעקט היינט הייערינג פאר לעס אויף עיט פאר פייוו סיקס עיט טו זירא ניין ניין זירא און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט. חברה, ענק זעען ווי דעדיקעיטעד יאסי קליין איז צו ר' אלי סטעפאנסקי'ס שיעור? יא, דו קענסט זיין די זעלבע דעדיקעיטעד און פעשענעט צו ר' אלי'ס שיעור ביין ארויפגיין אויף דזשוין דף יומי דאט קאם פארווערד סלעש לעיטעסט און באקומען א פרי גמרא דעליווערט צו דיין טיר. יא, מיט די גמרא גייסטו קענען דזשוינען א מאוומענט וואס ר' אלי זאגט אייביג איטס נאט אבאוט די דף איטס אבאוט די יומי. ס'נישט קיין חילוק וואס דו לערנסט באט אבי דו לערנסט יעדן טאג און דו האסט א בעסערע, מער רוחניות'דיגע, תורה'דיגע לעבן. סיין דיך ארויף אויף דזשוין דף יומי דאט קאם פארווערד סלעש לעיטעסט און באקום דיין פרי גמרא און דזשוין די נייע מסכתא יעצט ווען מען הייבט אן לערנען, כאפ דיך מיט, ס'איז א גוטע אפערטונעטי, און יעצט צוריק צו די עפיסאוד. אקעי, יעצט זעמיר צוריק פון די עד. אונז האבן געהאט גערעדט, וואס האבן אונז געהאט גערעדט פון פארדעם? אה, וועגן דיין ביזנעס. האט שוין צוואנציג ארבעטערס. האט שוין צוואנציג ארבעטערס, יא. סאו. ווי אזוי איז אנגעקומען פון די בארגן טולס און קומען מיט א טעקסי צו צוואנציג איבער צוואנציג ארבעטערס? סלאולי מיט די צייט, איך האב נאך היינט וויל איך נישט האבן אזוי סאך ארבעטערס באט איך מוז עס טון פשוט וועגן מענטשן רופן מיך און איך בין ממש אנדערסטעפד. כ'בין נאך היינט אנדערסטעפד, באט דארפסט פארשטיין קאנסטראקשן איז בכלל א וועיווי דזשאב, דו קענסט זיין אסאך מאל ביזי פאר דריי פיר חדשים דו קענסט דיך נישט אטעמען קענסט דיך נישט רירן און נאכדעם טרעפסט דיך האסט נישט וואס צו געבן פאר דיינע האסט נישט וואס צו געבן פאר דיינע ארבעטערס, דאס איז קאנסטראקשן, קאנסטראקשן איז זייער א וועיווי דזשאב, סאו די טריק איז צו אייביג זיין אויסגעסטרעטשט, זאלסט אייביג דארפסט פערציג עמפלויאיס נעם נאר צוואנציג, אז דו דארפסט צוואנציג נעם נאר צען. איטס א טשעלענדזש דעט יעדע בעל הבית מוז סאם האו פעיסן און נעמען סאבס ווען מען מוז. אה, מען סאבט, אקעי. דאס איז דאס איז די געג, דאס איז איין איידיע פאר וועם ס'ארבעט ווען ס'איז אין א ביזי סיזען. דארפסט עס קענען גוט מענעדזשן, זאלסט שוין קענען. יא, ס'איז זייער שווער. אנזעצן. דארפסט פארשטיין, יעדע מענטש קען נאר מענעדזשן פיר ארבעטערס אויכעט, דו קענסט נישט מענעדזשן מער ווי פיר, ווייל נאך פיר אדער פינף יו אוטאמעטיקלי לוז קאנטראל. רייט. סאו. עניוועי סאו בעק טו. דו האסט געזאגט אז דו טוסט אין ריעל עסטעיט אויך? כ'האב אביסל ריעל עסטעיט וואס כ'האב אפאר אינוועסטמענטס און. אינטערעסטינג סטארי וואס האסט געהאט? אינטערעסטינג סטאריס כ'האב געהאט אין טשיקאגא האט ער ריעל עסטעיט מיט א שותף. כ'האב געהאט איינע א מעשה מיט ריעל עסטעיט סאו מ'דארף זיך אויסלערנען נישט צו טראסטן יעדעם איינעם מ'דארף זיין זייער זייער קעירפול כ'האב געהאט א. פריער האסטו געזאגט מ'זאל כלל ישראל טראסט זיך איינער צווייטן. דאס איז ווייל זיי זענען ברוך השם אידישע קינדער. אין די גמרא איז דא א דאס כבדהו וחשדהו רעספעקט הים. באט טראסט אים נישט ווילאנג דו ווייסט נישט מיט וועם דו דיעלסט. כבדהו וחשדהו. כ'האב געהאט א סטארי מיט איינער וואס האט מיך געפרעגט דו ווילסט קויפן די הויז? זאג איך אים וויפיל איז די וויפיל קאסט די הויז? ס'איז געווען א גוטע לאקעישאן אין מאנסי, איך האב געהאלטן אז דארטן גייט עס איין טאג בומען, ס'גייט זיין ווערד א מיליאן דאלער, ס'גייט זיין ווערד א מיליאן דאלער, ס'גייט עס קענען פליפן, איך האב געווען זיכער, איך האב שוין געזען די. די גאלדענע. קעש, די גאלדענע גליקלען מיט די די רענצל אייער מיט די ציגעלעך מיט די. איך האב געזאגט, שור נאו פראבלעם, איך האב, איך קען באשטיין, איך האב געזען דארטן ס'איז א גוטע לאקעישאן, איך בין געווען, לאז מיך אריין דזשאמפן אין ריעל עסטעיט, ווי גייט מען האבן געלט, וואטעווער, מ'וועט זיך שוין שפעטער זארגן, קודם איך מוז אריין, איך מוז אריין דזשאמפן. קודם לאמיר אנזעצן, נאכדעם וועט שוין זען ווייטער. למעשה, איך האב געהאט מיין טייערע ברודער, און איך זאג פאר מיין ברודער, דו ווייסט דא עפעס א גוטע ריעל עסטעיט, גוטע לאקעישאן, מיר זאגן, אה יא, סאונדט זייער גוט, איך פרעג יענעם וויפיל ווילסטו, זאגט ער מיר, איך פאר דיך וועל איך מאכן א דיעל פינף פערסענט, דארפסט נישט אראפלייגן מער ווי פינף פערסענט, געב מיך צוואנציג טויזנט דאלער, איך וועל דיך געבן א קאנטרעקט, און די הויז איז דיינס. קאנסידער איט דאן. קאנסידער איט דאן, אקעי נאו פראבלעם, סאו איך קאל מיין ברודער, זאג איך אים, יואלי, האסט צוואנציג טויזנט דאלער פאר מיר? צוואנציג טויזנט דאלער פאר דיך? נאו פראבלעם, קום צו מיין הויז, ער קומט ארויס מיט זיין סעיף, צוואנציג טויזנט דאלער קעש, שוין, איך נעם די געלט, איך גיי אריבער צו יענעם, און א צעטל, איך דארף נישט מער ווי א צעטל, ס'איז גוט, צוואנציג טויזנט דאלער, איך האב אים געגעבן, ווי קומט די קאנטרעקט, איך שטיי און איך ווארט, עס איז אריבער א וואך, צוויי, דריי חדשים, גארנישט, די קאנטרעקט קומט נישט אן, איך האב יענעם געגעבן ליטערלי קעש, אזוי בליינדלי, איך האב יענעם געטראסט, ס'גייט קומען, איך האב עפעס א צעטל, וואס? אני החותם למטה. חותם וואס? ניטאמאל, שוין, איך ווארט איך ווארט אויף די הויז, איך האב שוין געזען דארטן די העסט, איך גיי אראפווארפן די הויז, איך גיי עס איבערבויען און איך גיי, שפעטער זאגט מיין ברודער יואלי, כ'מיין מ'גייט, וואס טוט זיך מיט די אינוועסטמענט, דו האסט א פלאן וויאזוי מ'גייט עס מיך אמאל צוריקבאצאלן? זאג איך אים איך ווייס נישט, דער קאנטרעקט יענער הייבט מיר נישט אויף די פאון שוין איבער צוויי חדשים, ער פלעין הייבט נישט אויף מיין פאון, איך ווייס נישט וואס פשט. איך קען נישט פארשטיין. איך פארשטיי נאך אלץ נישט וואס איז. זיי האבן געסיינט א צעטל. זיי האבן געסיינט א צעטל אזוי, ער האט מיר געשריבן אויף א געלע צעטל. דו האסט נאך די צעטל מיט דיר? ניין, איז למעשה, ענד טו מעיק די לאנג סטארי שארט, די מענטש האט אפילו נישט געאונט די הויז. דאס איז נאך די גרעסטע דזשאוק, ער האט אפילו נישט געאונט די הויז, ער האט געוואלט פליפן די הויז פון די אונער, עס איז געווען פאר סעיל פאר סיקס פיפטי, ער האט מיך עס געוואלט פארקויפן פאר סעווען פיפטי, און ער האט געוואלט נוצן מיין געלט, מיט מיין צוואנציג טויזנט דאלער צו עס קויפן, צו קענען נאכדעם פליפן, ווייל איטס סטיל אגעין צו פליפן צו מיך, אזוי זאל ער מאכן א הונדערט טויזנט דאלער, למעשה סאמהאו איז ער געגאנגען סאוט מיט יענעם, ווייל ער איז דאך סתם א דריי-קאפ, דארף נישט צו סאך מסביר זיין, און איך בין געבליבן מיט אים געבן, ברוך השם ענד אוו די דעי איך האב צוריק געזען מיין געלט. דעטס די ענד אוו די דעי. מ'גייט נישט אריינגיין אין דיטעילס. נישט אריינגיין קיין דיטעילס. די געלט איז צוריק געקומען, איך האב צוריק באצאלט מיין ברודער, און איך האב מיך געלערנט א שטארקע לעסן אז יו גאטע בי קערפול נאט טו טראסט עוועריבאדי. האסט געמענטשענט דיין ברודער, מיין ברודער זאגט א דיעל וואס ברענט זאל פארברענט ווערן. אויף יעדן פאל. ניין, מיין ברודער האב איך גראדע העפענס טו בי אסאך געהאלפן, מיין ברודער האב איך אריינגעלייגט אין אין מיין ביזנעס אין פלאמינג אויך, ער טוט אויך פלאמינג, יא, ער טוט מער קלענערע זאכן באט יא. ביי די וועי, איינער זאגט מיך אז דו האסט אריינגעלייגט דיין קאמפעטישן אין ביזנעס. יא, ס'איז טרו, כ'האב אויסגעלערנט אסאך פלאמערס דא אין מאנסי וויאזוי צו קענען באקומען לייסענס. אסאך פלאמערס? יא, נישט נאר איינס, אפאר, יא. Oh wow. און איינער פון, יא, איינער פון מיינע גרויסע קאמפעטישאנס האב איך בעיסיקלי אויסגעלערנט און געגעבן לייסענס, וואס איז די פראבלעם ווען איך וועל דארפן א טול ביינאכט פון וועם גיי איך עס בעטן? פון מיין קאמפעטישאן. יא באט דאס איז, איך רעד נישט יעצט וועגן די אמונה פארט. סאו וואס איז, ער גייט צונעמען עפעס מער געלט פון מיך, ער גייט. ווען צונעמען עפעס וואס איז פאר מיך באשערט. א קאמאן זאך ביי אונז אידן דאס אז קאמפעטישאנס העלפן זיך. יא איך פארשטיי באט צו נעמען איינעם און אים אפישעלי אריינלייגן אין ביזנעס פולי אין די זעלבע שטאט אין די זעלבע פלאץ. איך קען האנדלען גאנץ מאנסי? ניין ער איז מיין שותף פער צופאל ער נעמט די אנדערע האלב מאנסי איך נעם די האלב ער נעמט יענע האלב. איינער האט אמאל געזאגט פאר מיך און עזרא באדאנסקי אוי ענק זענען קאמפעטישאן זאגט עזרא בכלל נישט אונז קאמפיט מיר נישט אויף די זעלבע דזשאב. אונז טוהן מיר ביידע די זעלבע זאך. באט נישט די זעלבע דזשאב. ניין, אונז טוהן מיר נישט די זעלבע דזשאב. ער איז אין וויליאמסבורג, דו ביסט אין מאנרא. ניין! אפילו אין די אונז טוהן זעלבע מיר נישט די שטאט. זעלבע בילדינג. ער טוט די בילדינג, איך טוה די יא, ווייל טאמער דו בילדינג. טוסט יענע בילדינג קען ער נישט זיין אינוואלווד. ניין, דעמאלטס זעמיר אונז קאמפעטישן. ווען אונז קאמפיט מיר אויף די זעלבע בילדינג. באט באט ס'איז זייער גוט צו זאגן, ס'סאונד זייער גוט אויף מייק און קעמרע, איך יא, ס'איז מסודר, גענוי דאס, באט פון די צווייטע זייט, ס'איז דיין קאמפעטישן, לאמיר זיך נישט נארן. וויטש מיענס אז איך זאל אים נישט העלפן ווען ער האט א קשיא? עגעין. וועם גייט ער קאלן ווען ער האט א פראבלעם און ער קען זיך נישט עצה געבן ביי א און וועם בוילער? גייסטו קאלן און ווען וועם דו גיי האסט א איך פראבלעם קאלן וואס ווען ער איך האט האב. שוין עקספיריענס? גייט ער עקזעקטלי. דיך העלפן? סאו ס'איז סטרעיט אפ, ס'גייט דיך נישט אן, ס'איז נישט קיין קאמפעטישן, אזוי נישט קוקסטו דא עס אזא אן, זאך וועסט אים קאמפעטישן. אריינלייגן. נישט דא אזא זאך קאמפעטישן אין ביזנעס. איך האב דאס געזען ביי מיין טאטע אויכעט, ער פלעגט מיך וואס טוט דיין טאטע? קאנסטענטלי א גראסערי גראסערי, סטאר? יא, ער פלעגט קאלן ראקלענד קאושער, די מילך איז אינדרויסן, איך רעד ווען מאנסי איז נאך געווען קליין, היינט ראקלענד קאושער איז נישט צו קאמפעירן, באט יא. באט ער איז נישט געווען קיין מציאות פון קיין קאמפעטישן, ער נעמט די חלק קאסטומערס און וואטעווער יא. אזוי איך כאפ זי סטרעיט נאו נאו איטס דזשאסט. איך מילא אין פאדקעסט וואס וואס גיי וואס קאמפיטן אונז יעדער דער וואס וויל וואטשן אונז וואטשט אונז דער וואס וויל וואטשן א צווייטן וואטשט א צווייטן דו רעדסט דא פון א בילדינג פון אפאר מיליאן דאלער יא וואס מען בויט און דו באקומסט די קאנטראקט און יעצט און וויפיל באקומסטו מאל נישט ווערט די און נאכדעם קאנטראקט זעה איך ווען איך זעה און דו ווי האסט צוואנציג עמפלויאיס וואס דו דארפסט קאווערן און ס'איז נישט נאר דיך אינוואלווד ס'איז א גאנצע קאמפאני אחריות וואס ליגט אונטער דעם און אסאך מאל א מענטש טראכט פאר זיך לייק איך וואלט יא געקענט באשטיין צו האבן די קוק ווייל בילדינג, און נישט יעצט האב איך אים אויסגעזאגט די סיקרעט ווי אזוי צו בידן אויף די בילדינג און באקומען די ביד. יא, אבער נישט אלעס וואס עס שיינט איז גאלד. נישט אלעס וואס שיינט איז גאלד. דו מיינסט אז יענער האט יא געמאכט די דזשאב און יענער האט יא געמאכט די געלט. נישט, וועסט נאך באלד געוואר ווערן וויפיל און מען איז אפילו יענעם ס'שיינט שולדיג אויפן יא דזשאב. און ס'איז יא גאלד, האסט און נישט אפילו ס'שיינט באשערט האסט עס נישט באקומען. טוסט דיין השתדלות, און איך קען דיר זאגן נאך מער, איך קען קלוגע חכמים וואס זענען סאך קלוגער פון מיך, און זענען סאך מער מיט אויסגערעכנטקייט וויאזוי צו מאכן געלט, און האבן היינט נישט קיין דאלער פאר די פרנסה, האבן נישט קיין דאלער אין די. דו זאגסט שלמה המלך. לא לחם לאכול, איך קען פלאמבערס וואס איך קען זיי קאלן יעצט, דו רעדסט פון דזשיניעסעס וואס האבן העווי העווי. מעקעניקעלס. מעקעניקעלס, ס'קומט צו זיי האבן נישט קיין דאלער אינדערהיים, זיי האבן נישט קיין דאלער אין שטוב, ביקאוז געלט מיט קלוגשאפט מיט די אלע מ'טאר נישט זאכן. טראכטן ווען ס'קומט צו געלט, מ'דארף אריינשפרינגען, מ'דארף טון זיי, אבוויעסלי דארף מען ס'איז טראכטן באשערט, באט. דארפסט טון השתדלות און דער באשעפער גייט שיקן די רעסט. כ'קען זען מענטשן וואס זענען מצליח אין אין דזשאבס וואס דו וואלסט קיינמאל נישט גע'חלומ'ט זיי וועלן מצליח זיין, ס'דא מענטשן וואס עי פלאס בי, גייסט טון דאס, דו גייסט טון יענץ, גייסטו מאכן געלט, און דו זעסט ענד אפ זיי זענען אין חובות מיט מיט הונדערטער טויזענטער דאלערס. איטס א באשערטע זאך. אפילו צוויי מענטשן די זעלבע ליין טוהן די זעלבע זאך איינער קען זיין משוגע סוקסעספול די צווייטע זאל רינען געלט יעדע חודש נישט וויסן ווי ס'גייט. אונז זעהן עס אין בארא פארק, איין גראסערי קענסטו זעהן פארקראכט מיט שעלפס דאס און זענען נאך הערסט נאך זיין א גרעסערע עושר פון דער וואס האט. Wow. אקעי לאמיר לאמיר אריינגיין יעצט אין MDY איך ווארט זייער שטארק אריינצוגיין אין די טאפיק ספעשעלי אונז האבן שוין געהאט גערעדט וועגן דעם אויף די עפיסאוד וואס מ'האט רעקארדעד און ס'איז געווען א פראבלעם. און איך ווייס דו האסט אסאך גוטע זאכן צו רעדן וועגן דעם, באט איך וויל אריינגיין אין איין נקודה, וואס דאס איז אז איך ווייס דו ביסט זייער אינוואלווד פערסענלי, אפאר שעה א טאג, מען רעדט דא פון שעות, וואס דו געסט דיך אליין פיזיקלי אפ בשעת וואס דו ראנסט א קאמפאני, און דו ביסט דער, איך מיין דו האסט אפילו צוויי סעקרעטעריס אויף פעיראל פול טיים וואס נעמען קעיר פון MDY, מרכז דף יומי פון ר' אלי' סטעפאנסקי. ווי קומט עס אן צו א יונגערמאן וואס איז קראצדיגע פאות, לאנגע רעקל, וואוינט אין מאנסי, זיין אינוואלווד און אזוי אינוואלווד און אינוועסטעד אין א שיעור, און נישט נאר דעם נאר אויפגעבן שעות א טאג פון זיין קאמפאני פאר א תורה שיעור? סאו איך וועל דיר זאגן, קודם וויל איך גיין צו די אנדערע נקודה, נישט צו די נקודה פון דו פרעגסט וויאזוי איך בין אנגעקומען צו MDY בכלל, דאס איז איין נקודה, באט די נקודה דו פרעגסט א איד מיט די געקרייזלטע פאות האסטו געפינפוינט. כ'וואלט פרעגן פארוואס האסטו אים געפראופיילט? זייער גוט, ניין ער האט עס זייער גוט געטון, כ'וועל דיך מסביר זיין פארוואס ער האט זייער ווייל גוט איך געטון. ווייס ווען ער איז אריינגעקומען אין MDY, ווייל ווען איך האב געמאכט די עפיסאוד מיט ר' אלי' סטעפאנסקי, האט ער דעמאלטס גערעדט וועגן די פאקט אז חסידים הייבן אן אריינקומען, חסידים האבן זיך געעפענט פון נישט האבן קיין פראבלעם צו זיין פארט פון די שיעור. ביז דעמאלטס איז געווען א זאך אז איך קען איך קען מיך נישט איידענטיפייען מיט ר' אלי' סטעפאנסקי'ס שיעור. דעמאלטס איז ער געווען אין בארא פארק, ער האט געמאכט א ריזיגע אווענט, און איך בין דארט געווען. ער איז דעמאלטס אריינגעקומען אין די זאך? ניין, איך זאג, דעמאלטס האט עס אויסגעבראכן ביי די חסידים אז ס'איז געווארן א נארמאלע זאך, ס'איז אקעי, דו הערסט אז ר' אלי' סטעפאנסקי'ס שיעור? איך האב נאך היינט ביוטיפול. מענטשן וואס שרייען מיך אן, איך קום איך לערן דף היומי, ס'איז אין ענגליש, ס'איז פון א איד פון ארץ ישראל, און ס'איז א ליטווישע איד, סאו איטס לייק די אלע זאכן איז דאך נאך נאך א בלויע ווייסע ארטסקרול, ס'איז דאך זייער אסאך זאכן וואס איז אלעס אויף איין מאל, קען זיין, איך באקום נאך היינט פידבעק, באט במציאות אונז האמער א אנדערע זאך, אונז חסידים, יא אין דזשענערל, לעבן אין זייער א טייט קאמיוניטי, יעדער ווייסט וואס טוט זיך ביי יענעם, יעדער ווייסט פונקטליך אלעס, באט די מציאות איז, ס'ברענגט אראפ א זאך אז טאמער ער גייט יעצט גיין. פעיר פרעשור? נישט די פעיר פרעשור, איך וועל דיך מאכן מסביר זיין בעסער, ווען די חסיד גייט גיין צו א ליטווישע חתונה פון זיין קאזין, פון זיין מאדערנע קאזין, ער גייט זיך פילן זייער, נישט מאדערנע, ער רופט, ער מיינט ס'איז מאדערן, ס'איז פשוט ליטוויש, ס'איז פרומער נאך, קען זיין פרומער פון אים אויכעט, ווייל ער עסט נישט פונקטליך דיין הכשר, אבער ער קען נאך זיין צען מאל פרומער אויכעט. באט די חסידים האבן א פראבלעם צו גיין יעצט, ער פילט זיך נישט קאמפארטעבל, ער איז ביי די חתונה, ער האט קיינמאל נישט, ער טרעפט ענדליך א קאזין מיט נאך עפעס א, אה שוין ער פילט זיך שוין אין היז פלאץ, באט אונז זעמיר אין א פראבלעם. ער גייט ארויס פאר א סיגרעט. ער גייט ארויס פאר א סיגרעט, ער פילט שוין אינגאנצן עקסייטעד. דו האסט דאך די ליטווישע וואס קומט צו אונז צו א חתונה, און ער איז די איינציגסטע בענד דאון אין די זאל, ער פילט נישט ווי יעדער קוקט אויף אים? ניין. ער איז טאטעלי קאמפארטעבל והא ראיה דו וועסט זיי זעהן טאנצן אינדערמיטן, ער האט נישט קיין שום פראבלעם, רוב פון זיי האבן נישט קיין שום פראבלעם, וואס דאס דארף מען איז זאכן וואס דארף מען זיך לערנען. כ'וועל דיך פארציילן א מעשה מיט דעם, ר' אלי סטעפענסקי איז געקומען אויף אין בארא פארק געבן א שיעור, יא ער איז געקומען געבן א שיעור אין בארא פארק, און ס'איז געווען דארטן עפעס פופצן הונדערט מענטשן ביי די שיעור. כ'בין דארט געווען, דאס איך רעד פון. אויף יענע שיעור? סאו אין יענע שיעור איז געווען דארטן אסאך חסידים זענען אנגעקומען, סאו א אינגערמאן נאכן שיעור זאגט מיר, כ'וועל דיך פארציילן א אינטערעסאנטע זאך ס'איז יעצט געשען צו מיר, זאג איך אים וואס איז געשען? זאגט ער מיר, כ'בין געקומען דא און איך טו שוין די דף שוין צוויי יאר, כ'האב געהערט אז ער איז דא, איך דאכט איך קום אריין אביסל, איך קום אריין איך נישט מער נישט ווייניגער איך טרעף מיין ברודער, איך פרעג מיין ברודער, דו ביסט דא? יא, איך טו שוין די דף א יאר צייט, אה, אונז זעמיר געווען, קיינמאל נישט געוואוסט, ניין, קיין חס ושלום נישט רעדן, איך טו די דף, אונז דארף מען זיך זיין אין א סירקל, אונז דארף מען זיין צוגעוואוינט צו א סערטן סיסטעם, סאו אונז האמיר די די די. ביי די וועי, כ'מיין אז אונזער סירקל איז שוין היפש אויפגעפליקט היינט. וואס הייסט אויפגעפליקט? ס'איז אזוי ווי זאגסט מענטשן האבן געדזשוינט אלי סטעפענסקי'ס שיעור, ס'איז שוין נישט אזוי באקסיג ווי די דאס, ס'איז שוין היפש צופליקט. דארפסט פארשטיין, די שיעור, יא, דאס שיעור איז איז א שיעור וואס דו קענסט נישט איינשלאפן אינמיטן די שיעור. ס'איז נישט א דיפרענט שיעור, ביסט צוגעוואוינט צו א סתם מגיד שיעור וואס רעדט און זאגט די זעלבע זאך. ווילסט הערן א מעשה פון אלי סטעפענסקי? אין מיין שול ווי איך דאווען יעדן טאג איז דא דארט א מענטש, ער האט שוין חתונה געמאכט פיר פינעף קינדער, און ער איז שוין אבאוו פיפטי, ער זאגט מיר נעכטן, ער איז געווען אויף וועקעישן מיט זיין ווייב, און ער זאגט ער האט רענדאמלי אנגעהויבן צו וואטשן אלי סטעפאנסקי, ער זאגט, רבי אלי סטעפאנסקי, ער זאגט מיר איך קען נישט פטור ווערן פון דעם, ער זאגט מיר איך מוז עס וואטשן יעדן טאג, דאס איז יעדער איינער וואס, ס'איז אזוי אינטערעסטינג, דאס קענסטו הערן פון יעדער איינער, באט זאגט ער דער מענטש, איך האב, איי וואודנט עקספעקט איט פראם הים, ער איז א קריספי סאטמארע חסיד, אריינגעטשעקט אין די סיסטעם, ער איז א פיפטי יער אולד, שוין חתונה געמאכט אפאר קינדער. סאו פאר דיך איז עס א חידוש? ער האט מיר רענדאמלי, ס'איז מיר געווען א חידוש אז ער האט גערעדט פון ר' אלי סטעפענסקי, און ער זאגט מיר איך האב עס איינמאל געוואטשט, געווען וועקעישן אין דזשערזי סיטי און געווען בארד, ער זאגט מיר ער מוז עס וואטשן יעדן טאג, ס'איז אזוי אינטערעסאנט. מיך צוגעקומען צו איינער וואס איז אויך געווען בארד, א אינגערמאן פון וויליאמסבורג, אויך א חסידישע אינגערמאן, אבער ער איז געווען בארד אויף א צווייטע וועג, ער איז געווען צוויי פארטאגס אויף אויף די אינטערנעט, און ער האט געזען כל מיני שלעכטע זאכן, און נאכנישט געוואוסט פון די לעיטעסט טאלקס. אן אדיקשאן. און ער זאגט מיך איך וויל דיך נישט זאגן וואס איך האב דארט צוזאם געזען, און סאם האו איינמאל האב איך אריינגעבאמפט איך האב געזען ס'קומט ארויף עפעס א עד, באקומסט א פרי גמרא מיט די אלע, איך האב געטראכט יו נאו וואט לאמיך זען איך גיי עפלייען און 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 איך לאמיר לאמיר אריין זען וואס וואסערע שיעור וואסערע שיעור רעדט מען דארטן, איך זע ס'דא פראפס מיט זאכן ס'פארט לייבן מיט ציגעלעך וואס גייט דארט פאר, ער איז אריינגעגאנגען ער זאגט מיך ער איז שוין א יאר צייט ס'איז געווען זיין ערשטע מסכת זייט ער האט געלערנט ישיבה, א אינגערמאן, און ער זאגט מיך זאלסטו וויסן איין זאך, איך האב אנגעפאנגען צו דאווענען מיט מנין, איך האב נישט געדאווענט מיט קיין מנין, א אינגערמאן האט מיר פערזענליך געזאגט, איך קען דיך ווייזן אימעילס אז דו ווילסט איך קען, ס'מאכט סענס, דאס איז נישט פון איינס, נישט פון צוויי, נישט פון דריי, איך קען דיך ווייזן צענדליגע אימעילס פון מענטשן וואס האבן מיך פערסענעלי געשיקט, און איינער האט מיך געטראפן ביי א סיום אין יבמות האט ער מיר געזאגט דאס האט מיך פערזענליך וואס האט זיי געטוישט זייער לעבן, זיי זענען אנגעקומען און יעצט ער לערנט יעדן טאג, ער גייט נישט שלאפן, איך דארף נאך היינט מאכן די דף פאר איך גיי שלאפן, ס'איז נישט דא נישט דא אזא זאך מען גייט אריבער א טאג אן קיין תורה, די מציאות פון פון פון. די יומי, רבי אלי זאגט אייביג איטס נאט אבאוט די דף איטס אבאוט די יומי, איטס אבאוט די יומי, דו דארפסט יעדן טאג לערנען און די קאנסיסטענסי, און יעצט נאכאמאל, ס'טוישט די לעבן, ס'רעדט צו די מענטשן, דו ביסט צוגעוואוינט צו דיין מגיד שיעור וואס רעדט און זאגט אלעס אויף זייער גוט, קענסט פארט פאר דיך, דו האסט א דזשאוק, האסט א תורה, דו קומסט, דו גייסט, דו, בכלל. איך וויל דיך איבערהאקן, ביקאוז איך האב דאס געזאגט צו ר' אלי אויף די עקשועל פאדקעסט מיט ר' אלי, איך האב אים געזאגט אז איך האלט ער איז די איינציגסטע מענטש סינס די צייטן פון די גמרא, עז פאר וואס אונז קען מען צוריק קוקן, וואס האט גענומען די גמרא און עס געמאכט פארט פון אונזער לעבן. ס'מיינט, די גמרא איז געווען פאר יענע צייט, זיי האבן געזאגט דו קענסט נישט ארויסגיין אין רשות הרבים פון רשות היחיד, אביי ורבא, זיי האבן געלעבט, זיי זענען געווען דעמאלטס, זיי האבן צוזאמגענומען וואס, יו נאו, וואס די תורה זאגט, און עס ארויסגעברענגט צו זייער וועליוס, צו זייער שיטות, צו זייער זאכן, וואס איז געווען רעלעווענט פאר יענע צייט. שולחן ערוך איז אויך געשריבן אויף די וועג, פאר די שולחן ערוך צייט. רייט. קענסט אייביג זען די תורה האט מען געשריבן בעיסד אויף יענע צייט. וויאזוי ס'איז געווען דעמאלטס. מאכט ער א היינט וועסטו זעהן ער וועט נעמען ביום תתן שכרו ער גייט נעמען א טעקסי גייט זיך אריינזעצן אין א טעקסי און ער גייט זאגן ער ער גייט עס אויסשפילן לעבעדיג. באט איך זאג א צווייטע פוינט, איך זאג אז אין יענע צייטן האסטו געהאט סיריעס זאכן וואס זענען פארגעקומען, מ'האט עס אריינגעברענגט צו די חברה, מ'האט עס דורכגעטון, מ'האט עס דורכגעאקערט, וואס האט אביי געזאגט היינט, וואס האט רבא געזאגט היינט, וואס האט ער געזאגט, רב, וואס האט שמואל, ער מאכט עס לעבעדיג. ס'איז געווען פארט פון לייף. היינטיגע צייטן לערנסטו און דו דארפסט טראכטן דיין מיינד אין יענע תקופה ווי אזוי זיי האבן געטראכט, ווי אזוי זיי האבן געלערנט, און דו גייסט טרייסט אריינצוטונען אין זייער מאמענט, און אסאך מאל איז עס שווער, יא, ס'דא סערטען גמרות וואס איז נישט די דזשוסיעסט גמרות וואס איז שווער צו אריינגיין אבער די אין דעם. גמרות זענען די מערסטע פאן ביי ר' אלי. עקזעקטלי. וואס ר' אלי געטון איז, ער נעמט די גמרא מאכט עס רעלעווענט פאר אונזער צייט, און ער איז דיך טומאה מסביר טהרה. די קאנצעפטס, און דאס איז געווען וואס ער האט געהאלטן דעמאלטס אינמיטן, זיי האבן געלייגט אויפן סקרין, האבן עס געלייגט אויף ר' אלי'ס דאס, די טומאה טהרה ווידיאו, ווי ער איז מסביר טומאה, איז פרעגסט איך פרעג מער. אנבעליוועבל אז ער נעמט, איז די איינציגסטע מגיד שיעור וואס איך ווייס פון, עט דיס פוינט, וואס נעמט די גמרא און מאכט עס רעלעווענט צו די היינטיגע איך בין געווען ביי א דזשענערעישאן. שמחה און כ'האב געגעבן א פרעג ארום ביי די טיש וואס כ'האב מיך ארומגעדרייט פרעג איך איינער ווייסט דא וואס ס'מיינט תרומת מעשרות? און יעדער איך רעד פון איינער וואס האט מיר געזאגט ער האט שוין געמאכט א סיום דארטן אויף א מסכתא, גרויסע מסכתא אין ש"ס, זאג איך אים, זאגט ער מיר תרומת מעשרות, קיינער ווייסט נישט מיינט תרומת מעשרות, איך פרעג איינער ווייסט וואס מיינט א שדה אחוזה? איינער ווייסט וואס איז א שני אויף א טומאה? גארנישט! קענסט פרעגן יעדער איינער, יעדער איינער, וואס הייסט מעשר תרומת מעשר? די ווידיאו פון ר' אלי, איך מיין דער כהן וואס פארט מיט די מיט די עפל די פרוכט, ווען געבט מען מעשר עני, ווען געבט מען מעשר שני, יו נאו, יאר דריי און זעקס געבט מען די, ס'איז יעדער איינער ווייסט עס ווייל די טשארט פון מעשר איז אזוי אריינגעבאקן אין דיין קאפ. כ'רעד נישט נאר דאס, באט בכלל, דו דו ווערסט א נייע מענטש, אז דו האסט א קאנסיסטענסי, דו דארפסט אנקומען יעדן טאג, איך האב א גאול, איך דארף אנקומען יעדן טאג, דף היומי איז דזשאסט א טול וואס דו ווייסט אז דו דארפסט לערנען יעדן טאג א בלאט. און דו ביסט און אריינגעטונט מיט חס יעדעם ושלום אויב דו איינעם. ביסט אין א חסידות וואס עגריט נישט מיט דף היומי, לערן א בלאט אפגערוקט. מ'האט מסביר געווען אז ר' אלי געזאגט אז ס'איז נישט דף יומי. ער ראנט אויף די זעלבע סדר ווי זיי, באט ער רופט עס נישט דף יומי, ער רופט עס, ער זאגט אז ער רופט עס, קיצור ער זאגט איטס אבאוט די יומי, איטס נאט אבאוט די דף. יא, קענסט לערנען, ס'איז קענסט דיך מער טרעפן. דף יומי, באט וואטעווער. קענסט עס לערנען א טאג אפגערוקט, ס'וועט זיין אקעי. באטאם ליין, ער וואטשט די שיעור יעדן טאג. יא. ער מישט אריבער די ערשטע פאר מינוט און פון דארט און און ער ווייטער. וואטשט די שיעור. קיצור, באטאם ליין איז דאס. איך וויל אבער וויסן וויאזוי ביסטו אריינגעקומען, האו דיד יו, מיין קוועשאן איז געווען, יאסי קליין פון מאנסי, ווי קומסטו אן? כ'האב זייער, כ'וועל זאגן די אמת, איך האב יעדע מאל נאך מיין חתונה איך האב געזען א שיעור פון דף היומי איך בין געווען זייער דזשעלעס פון זען וויאזוי, wow בבא מציעא, איך גיי ווייטער, wow מ'האלט שוין בבא בתרא, כ'בין נאר געווען א האלבע יאר, יא שוין בבא בתרא, און זעה איך נאך א סיום, נאך א סיום, נאך א סיום, און איך זעה די חברה זענען אויף, די אלע מענטשן וואס זענען געזיצן ביים דף, זענען מיט א קאנסיסטענטי, ווי ביי רבי אלי אדער סתם ניין אזוי? סתם זייטיג נאך פאר ס'איז געווען די קאנסעפט אפילו. מ'איז געווען דזשעלעס פון זיי, זיי לייק ליטערלי זיי ענדיגן זיי קנאקן דורך נאך א מסכתא נאך א מסכתא, מיר געגאנגען צו מיין חבר, מיין חבר זאגט מיר, יא גייסט אנפאנגען אה וועסט וועסט ארויספאלן ביי שבת וועסטו ארויספאלן, כ'האב געזאגט אקעי נאו פראבלעם כ'וועל ארויספאלן איי דאנט נאו, כ'בין געגאנגען צו א אנדערע חבר, זאגט. וואס ביסטו געווען דזשעלעס? אז זיי לערנען אז זיי זיי טוען ענדיגן. אויף? זיי ענדיגן זיי האקן שטיקער, זיי זיי האבן א סיסטעם. דו האסט געלערנט בכלל סתם אזוי? כ'האב געהאט א שיעור יעדן טאג, באט איך האב געלערנט איינגעשלאפן ביים שיעור, איך האב נישט צוגעוואינט, איך האב געהאט, איך האב געדארפט זיצן ביים שיעור, איך בין איינגעשלאפן, יא און איך בין איינגעשלאפן, איז וואס? איך האב געלערנט צוויי שורות, און אז איך דארף לערנען פיר שורות, ס'איז מיר נישט געווען צוגעבינדן צו א סערטן זאך, איך דארף דאס דארף איך לערנען יעדן טאג. ס'איז נישט געווען אין א סיסטעם. למעשה ענד אוו די דעי, מ'האט אנגעפאנגען צו לערנען די נייע סייקל, האב איך געזאגט, מיין חבר, איך וויל לערנען באט איך ווייס איך גיי ארויספאלן. זאגט ער מיר, נו און אז דו גייסט ארויספאלן, כאטשיג האסטו געענדיגט א מסכתא, הייב אן ברכות, וועסט ענדיגן ברכות! מיך זייער שטארק געפושט, גיי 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 גיי. למעשה, ברוך יודא לעבאוויטש, איך האב געהאט געמאכט א גאנצע ווידיאו, עליו השלום. עליו השלום. ברוך יודא לעבאוויטש, איך האב געמאכט דזשוין פאר יואלי אידי דאט. לעבאוויטש'ס ברודער. יואלי לעבאוויטש'ס ברודער, איך בין זייער נאנטע חבר געווען מיט אים, איך האב געמאכט א ווידיאו, דזשוין פאר אידי דאט קאם, קענסטו זען א זיבן מינוטיגע ווידיאו, איך רעד פון די גאנצע זאך וויאזוי ער האט מיך אריינגעברענגט, באט. וואס ער האט דיך אריינגעברענגט צו. ער האט מיך אריינגעברענגט צו דף היומי. דארפסט פארציילן די מעשה, ווי אזוי ביסטו אנגעקומען צו ר' אלי'ס שיעור? איין מינוט, סאו ער האט מיך אריינגעברענגט צו לערנען דף היומי. ברוך יודא אין לעבאוויטש. דזשענעראל. ער איז געווען דער וואס האט דיך געזאגט כאטש ענדיג א מסכתא. גיי גיי לערן א מסכתא, וועסט ענדיגן א מסכתא, דזשאסט דזשאסט גיי און איך זאג דיר, וועסט כאטשיג ענדיגן ברכות, איך וועל נאך טרעפן, זאגט ער מיר, איך טרעף נאך די אינגעלייט וואס לערנען נישט דף היומי, זיי האלטן נאך ביים פלאנען צו לערנען, דו האסט ביסט שוין, שוין מיר געבן זייער אסאך גרויסע פוש, איך האב אנגעפאנגען צו לערנען און נאכדעם איך האב געזאגט איך האב דאך אבער נישט קיין צייט, סאו למעשה איך בין געגאנגען אויף תורה עני טיים האב איך געזען. ס'דא די לענגט פון די שיעורים איז געווען איינס איז געווען אזוי אכט מינוט, עיט מינוטס דאס האב איך, אקעי עיט מינוטס כ'וועל טרייען, כ'האב אנגעפאנגען עיט מינוטס און איך זעה דער מגיד שיעור איינמאל איז ארויפגעקומען עפעס א פארטי פייוו מינוט שיעור, סאו כ'האב געזאגט אקעי ער האט א אכט ער האט א פארטי פייוו לאמיך עס טרייען, כ'האב עס איין טאג געגעבן א טריי, און דאס זאג איך פאר יעדע איינער אין די קעמרע, טריי עס איין מאל, נישט מער ווי איין מאל, די איין מאל גייט זיין דיין בעסטע מיסטעיק אין דיין לעבן, ווייל דאס. דו האלסט איך גיי נאך מאכן די מיסטעיק היינט? דזשאסט טריי עס איין טאג. זיבן מינוט אריין. זיבן מינוט אריין. יא, איך גיי אויך דארפן קאטן די ערשטע זיבן מינוט. זיכער, זיכער. איי קענט דו איט פאר די באט דו קאמיוניטי. גייסט עס טרייען איין טאג, דו גייסט נישט חרטה האבן. דו גייסט זען, wow, גמרא איז אינטערעסאנט, א קי, א דאג, באט ס'איז עקשעלי אינטערעסאנט. דו גייסט זען. כ'האב עס געטרייט איין מאל, דאס איז געווען מיין בעסטע זאך וואס כ'האב געטון אין מיין לעבן. סאו כ'האב ליטערלי, ברוך השם, איך האלט שוין יעצט ביי בבא מציעא, איך האב געענדיגט יעדע מסכתא, און שבת נאכמיטאג לערן איך עס דורך. און נתנאל גאנץ זאגט מיך אז שבת לערנסטו דורך די גאנצע זאך אלע זיבן בלאט און דו סטאדיסט עס און דו קענסט עס. און איך קען עס, יא יא. Wow, דאס באט פון זיין א וויוער, פון זיין א וויוער וויאזוי ביסטו געווארן אינוואלווד? איין מינוט, דאס איז מיין קוועשאן. דאס איז געווען מיין הכרת הטוב, דאס איז געווען מיין הכרת הטוב וואס איך האב געפאנגט צו שפירן, איין מינוט, תורה איז נישט עכט שרעקעדיג וויאזוי איך האב געמיינט אלס קינד, איך מיין, ס'איז טאקע געווען, דעמאלטס האב איך באקומען, איך האב דאך דערציילט מיט דעם, באט איך האב געזען ס'איז נישט עכט סקערי, ס'איז דא, איך האב געווארט אויף די באמבע קשיא, ווען ער האט אנגעפאנגען צו לערנען די גמרא, איך ווייס, איך האב געוואוסט אז מ'גייט עט וואן פוינט אנקומען צו. עפעס גייסטו נישט פארשטיין. יא, איך דארף עפעס נישט פארשטיין. א תוספות. עפעס לערנט ער אפשר נישט גוט, אפשר לערנט ער פאלש. ער לאזט אויס. ער לאזט אויס. ווען קומט שוין די באמבע קשיא? איך זע דאס פארשטיי איך, דאס פארשטיי איך, דאס, אבער ס'גייט עט וואן פוינט קרעשן. ס'קומט, ס'קומט. דאזענט קאם, איך זע איך פארשטיי די גמרא. נעקסטע מסכתא, אפשר דאס איז א גרינגע מסכתא. אפשר דאס איז א גרינגע מסכתא. ביסט אפילו געקומען יבמות, איך האב פארשטאנען יבמות, איי וואס לייק, אקעי איך האב פארשטאנען אז צוויי מענטשן, צוויי, א ברודער א שוועסטער, אונז האבן שוין געהאט די טשארטס מיט די קערעקטערס, ער האט שוין אויסגעשטעלט גאנצע די טשארטס מיט גאנצע די זאכן, סאו, איטס ווערי סימפל. אקעי איך זאג נישט, ס'איז געווען גמרות וואס איך האב געדארפט א עקסטערע פוש אויף שבת נאכמיטאג האב עס געדארפט ווי מען זאגט מער טייטענען און איבערגיין ווייל ס'איז געווען אסאך מאל א עמוד ב' ווייסט ר' אלי' האט זיך אביסל געיאגט צו וואס אקעי איך דארף אביסל מער מיך מיך פאוקסן מיט דעם האב איך געהאט שבת נאכמיטאג באט כ'האב אנגעפאנגען צו פילן א געשמאק עקשעלי אנגעפאנגען צו פילן א געשמאק אין תורה איי לאווד איט און געס וואט כ'האב אנגעפאנגען צו מאכן סיום מסכתות ס'איז געקומען די ניין טעג די אלע מענטשן וואס האבן געוואלט מיר זאגן יאסי קענסט מיר מאכן א סיום איך דארף די ניין טעג אנגעפאנגען צו פילן אז איים סאמטינג עקשעלי עקשעלי. האסט בינה, האסט פארשטאנד. יא, בקיצור למעשה האב איך געזאגט איך האב אנגעקאלט, איך האב אנגעקאלט די חברה אין ארץ ישראל, געזאגט איך וויל עדווערטייזן די שיעור, איך האב א קורס, איך וויל אריינלייגן א עד. סאו איך בין געווארן קאנעקטעד מיט נתנאל גאנץ, און. וואס הייסט דו ווילסט אריינלייגן א עד? איך וויל אדווערטייזן אז ס'איז דא א מגיד שיעור וואס געבט א גוטע שיעור, כ'ווייס נישט וואס ווי ווען. ווי אזוי קענסטו אדווערטייזן? איך האב געוואלט, איך ווייס אויך נאכנישט, כ'האב נאכנישט געהאט קיין, קען זיין כ'האב געהאט עפעס דריי הונדערט דאלער צו וואס, און כ'גיי אנקאלן די עמי צו וואס, און כ'וויל אריינלייגן די עמי א עד. יא באט ווי אזוי קענסטו האבן רשות צו פאוסטן א עד וועגן מרכז דף יומי? כ'האב געפרעגט איינער פון, כ'האב זיי געקאלט, כ'האב געקאלט איינער פון ארץ ישראל. נתנאל? כ'האב געקאלט, ניין, כ'האב געקאלט אויף ארץ ישראל איינער גערי גערשון איינער וואס כ'האב געקאלט און ער האט מיך געזאגט אז דארפסט רעדן צו נתנאל גאנץ ער טוט די מארקעטינג דא אין אמעריקע. יא, דעמאלטס האט מען נאכנישט געמאכט קיין מעידזשער זאכן, באט נתנאל זאגט מיך שור ווילסט עדווערטייזן די שיעור נאו פראבלעם איך ארבעט פאר די עמי איך וועל עס עדווערטייזן נאו פראבלעם. און פון דארטן איז געגאנגען היסטערי, סאו האט מען געעפנט א טשעט צווישן מיך אים און ר' אלי' און אונז האבן אנגעפאנגען צו פאמפן, סאו אגעין, באט מען דארף דאך אבער האבן געלט, סאו קודם די ערשטע פאר הונדערט דאלער האב איך אריינגעלייגט א עד און פיין, איך האב מיך אויפגעקומען מיט א נייע איידיע, איך האב געזאגט פאר נתנאל, סתם א עדס דא דארטן שנארן, דא א דריי הונדערט דאלער דארטן פיר הונדערט דאלער צו עדווערטייזן מאכט נישט קיין טעם, איך דארף אנקומען מיט עפעס שטארק, מיין טאטע האט געהאט א פייער אין די גראסערי דעמאלס, כ'האב געזאגט איך דארף עפעס טון, עפעס א שטארקע מאוו, כ'האב געזאגט איך גיי ארויסקומען איך גיי טיילן, איך גיי טיילן מיט יעדע איינער וואס לערנט די שיעור גיי איך טיילן א פרי גמרא, סאו. און ווער גייט עס פאנדן? ווער גייט עס פאנדן? כ'האב אויך נאכנישט געוואוסט, קודם מען גייט דאס טיילן. דאס איז געווען די מארקעטינג קאנסעפט. יא, איך האב געזאגט פאר נתנאל קודם די ערשטע הונדערט גמרות איז עליי, אויף מיך, איך גיי צאלן די ערשטע הונדערט גמרות, און וואס וועט מען טון מיט די איבעריגע אויב ס'גייט זיין מער ריקוועסט, דו לייג ארויף א עד נתנאל לייג מיך ארויף א עד אז ס'איז דא פרי גמרות ווער ס'דזשוינט די שיעור. זאגט ער מיך האסט געלט פאר די עד? האסט געלט פאר די גמרות פיין באט געלט פאר. איך האב געזען די עדס קאסט דאס קאסט א גרעפיקער קאסט, כ'בין געגאנגען צו א חבר בנימין שווארץ, איך האב אים געזאגט איך דארף איך דארף געלט פאר עדס, שו וויפיל ווילסטו אכצן הונדערט דאלער שרייב מיך א טשעק, איך זאג נתנאל איך האב שוין אכצן הונדערט דאלער לייג אריין א עד נעקסטע וואך איך מוז האבן. אה כ'מיין דער שווארץ איז געווען א גרעפיקער. ניין, ער האט סתם געגעבן געלט פאר די עדס, אקעי. נתנאל דו מוזט עפעס מיך אויסנוצן די עיטין הונדערט דאלערס טו די מעקס, דזשאסט מאך עס אויס, מאך פרי גמרות, כ'ווייס נישט, לייג עס איבעראל, דזשאסט דאס דארף איך האבן. למעשה האט אנגעפאנגען צו קומען ריקוועסטס מער ווי הונדרעט גמרות און איך האב געזען האלא מענטשן פון די אנדערע עק וועלט און אהער און איך האב וויאזוי קען מען איך האב אנגעפאנגען צו איך שיק נאר אויף ניו יארק קודם נאכדעם האב איך אנגעפאנגען צו פילן גילטי דא זיצט א מענטש אין פאנאמא דארט זיצט א מענטש אין די אנדערע עק וועלט וואס שפעטער אפילו נאך מער די מענטשן האבן מיך געזאגט ס'איז זייער איינציגסטע קאנעקשאן צו אידישקייט ארום און ארום, ס'איז נישט דא גארנישט, היינט האט ר' אלי' געגעבן א שיעור פאר איינער וואס זיצט אין איטעלי אין די אלפס און ארבעט אין די שטיינער אין די בערג און ער איז פיר יאר, היינטיגע שיעור פער צופאל, פיר יאר וואס? פיר יאר וואס ער לערנט שוין מיט ר' אלי' די שיעור, און ער איז אליינס, דו רעדסט צו מענטשן, איך האב באקומען אימעילס פון מענטשן, דו קענסט משתונעט ווערן פון מענטשן וואס האבן באקומען פרי גמרות, דורך דעם זיי האבן געזען עפעס א עד, באט פארוואס איז די פרי די די פרי גמרא וואס ציט אים? ס'כאפט מענטשן ווען א מענטש זעט עפעס א פרי, אדער מיינט ער עס א סקעם, אדער זעט ער לאמיך עס גיין אויסטרייען, לאמיך זען אפשר גייט עס טאקע אנקומען. וויאזוי שיפסטו עס צו די אלע חברה? סאו האמיר געמאכט א גאנצע שיפינג סיסטעם, דאס איז א פרשה פאר זיך, באט כ'האב געהאט איינער וואס האט געזען די סקעם. דו דעליווערסט צו די בערג אין שווייץ? אלל אווער די וועלט, אלל אווער די וועלט גייט גמרות, כ'האב געטרייט קודם צו, כ'האב געהאט אין טאראנטא אפאר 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 ריקוועסטס, כ'האב געקאלט א ספרים סטאר אין טאראנטא, טו מיך א טובה, כ'האב פאר דיך א קרעדיט קארד, שיק ארויס צוויי דריי אדרעסעס גמרות דארטן. נאו פראבלעם, ס'האט גענומען אפאר טעג, ער האט אפגעשיקט צו יענעם א ארטסקרול גמרא. היינט האט מען שוין געמאכט אפישעל סטעמפינג, היינט האט מען שוין געמאכט מער א פענסי סיסטעם, באט כ'האב געקאלט קיין סאוט אפריקע, כ'האב געקאלט קיין מאנטריאל, כ'האב געקאלט קיין וואטעווער, אנטווערפן, לאנדאן, כ'האב געטרייט צו קאלן ספרים סטארס, דעמאלטס האט עס נאך געקאלט, אקעי סאו דעמאלטס האט עס נאך געקאסט געלט, היינט האט מען שוין אויסגעארבעט מיט ארטסקרול א דיעל אז ס'זאל פארן סטרעיט רעדי שיפמענט, אונז האמיר געטרייט צו מאכן היינט די בעסטע, ס'קאסט אבער. יא אבער דו דארפסט ארויסשיקן היינט די געסטעמפטע MDYs און דאס דארף אנקומען צו די אנדערע זייט. ס'קאסט אונז אפאר הונדערט טויזענט דאלער א יאר, ס'קאסט אונז אפאר הונדערט טויזענט דאלער א יאר. שוין, אונז האבן שוין אויסגעגעבן. וואס קאסט האסט אנגעהויבן מיט דריי, ער האט אנגעהויבן מיט דריי הונדערט דאלער פאר א עד, ווייסט ער געהאט חנוכה געלט אוועקגעלייגט, האלט ביי אפאר הונדערט טויזענט דאלער א יאר, וואו. שוין, שוין, דו רעדסט פון איבער דרייסיג טויזענט גמרות, מאך די נאמבער. דרייסיג טויזענט גמרות? גמרות זענען שוין ארויסגעגאנגען. דאס איז נאר די פרי וואנס וואס מענטשן לערנען מיט. באט דאס איז א, ער געט דיך א כאפ אריין ביי די פרי גמרא, דאס האט ער געזאגט אז ס'איז א מורא'דיגע מארקעטינג סטרעטעדזשי די פרי זאך. כ'וויל דיר פארציילן, איינער האט געזען, איינער פון אונזערע ספאנסערס האט געזען א עד פון א פרי גמרא, און ער האט געזאגט אקעי דאס קען נישט זיין ס'איז א סקעם, ער גייט לייגט אריין א יא זעט ס'קומט א פרי גמרא, און ער איז געווארן זייער עמעיזד וועלכע שיעור איז דאס, מען דארף זיך קאמיטן צו זיבן בלאט, ווער ס'באקומט א פרי גמרא דארף זיך קאמיטן צו זיבן בלאט, אזוי איז די דיעל, ער האט קאמיט פאר זיבן בלאט, ער איז געווארן משוגע פייער פאר די שיעור, ער קאלט מיך אן נעקסטע טאג ער וויל ספאנסערן פינף און צוואנציג טויזנט דאלער פאר די נעקסטע גמרות, סאו זיין פרי גמרא האט מיך וואס האט מיך אריינגעברענגט פינף און צוואנציג פאר די נעקסטע מסכתא, און וואס יענע מסכתא האב איך שוין כמעט געזאגט ווי איך גיי, איך פיל ווי איך געב, איך האב נישט געהאט קיין געלט, איך סטאפ עס, איך האב נישט קיין געלט. זיין פינף און צוואנציג דאלער האט מיך טויזנט האט מיך געגעבן די פוש, און דאס האט מיך געברענגט ווייטער און ווייטער. מיד השם, דא האסטו נאך א טשעק. דו רעדסט דא פון איינער וואס האט געגעבן פינף און צוואנציג טויזנט דאלער באט ער האט נאך אלץ געדארפט די פרי גמרא. יא באט דאס, ער לעבט פאר פרי, יא. יא באט איך זאג די איידיע. ס'איז א סייקאלאדזשיקל. אז ס'איז א פרי זאך, מענטשן זעען עס, מענטשן ווילן עס, און היינט איז עס קיין עין הרע איינע פון די גרעסטע שיעורים, ס'האבן איבער פינף און צוואנציג טויזנט מענטשן. ס'איז איינע פון די אדער די גרעסטע שיעור אין די וועלט? די גרעסטע, וועגן ס'איז פינף און צוואנציג ליסענערס א טאג, יעצט האבן מיר אויף הונדערט פינף און צוואנציג טויזנט. יא, יעצט האבן מיר הונדערט פלעטפארמס. וועלכע מגיד שיעור האט טווענטי פייוו טאוזענט ליסענערס א טאג? יא. יעצט האבן מיר אויף פלעטפארמס וואס זענען דעזיגנעיטעד פאר די קאושער יוזערס, כ'בין יעצט ארויסגעקומען מיט א נייע פראדאקט ס'הייסט די קאושער טעבלעט. אה, די טעבלעט. דו האסט א טעבלעט דא? קאושער טעבלעט? וואס איז א קאושער טעבלעט? דא האסטו די טעבלעט. ס'האבן מיר כל מיני פלעטפארמס, ס'האבן מיר פלעטפארמס ווי ווי דו קענסט עס זען פאר פאר אלע מיני פאר אלע מיני מענטשן וואס האבן דעי האט נאו עקסעס צו דעם דעי האט נאו עקסעס צו דאס, דאס בין איך ארויסגעקומען גראדע פאריגע וואך געטרייט דאס א נייע זאך, און יעצט האבן מיר עס אויף אונזער מערטש וועבסייט, ס'איז א ס'איז א קאושער טעבלעט וואס דו דארפסט דיך קאנעקטן. דאס איז פרי? ניין, ס'איז נישט פרי. אבער עס איז מענטש דארפסט דיך קאנעקטן צו אינטערנעט און דו האסט האסט די שיעורים יעדן טאג באט דו קענסט נישט עקסעסן עפעס אנדערש חוץ די שיעורים. סאו דו באקומסט עס פרי לאודעד מיט אלטע שיעורים? סאו ס'. דו קענסט נישט אריינגיין קיין ערגעץ. וואס איז באט וואס הייסט קאושער? וויאזוי באקום איך יעדן טאג אפדעיטעד? ס'איז נאר דא איין עפפ און דעטס איט, דו קענסט נישט אריינגיין גארנישט. באט קוועשן, וויאזוי באקום איך יעדן טאג די נייע שיעור? סאו דו ביסט קאנעקטעד איינמאל צו די אינטערנעט, דארפסט האבן אינטערנעט. איינמאל א טאג? איינמאל א טאג אדער איינמאל אדער איינמאל דו ביסט קאנעקטעד צו די ווייפיי פון ווי דו ביסט און דו אוטאמאטיקלי באקומסט עס יעדן טאג. ס'אזוי ווי א רעגולער טעבלעט, דזשאסט ס'האט נישט גארנישט חוץ פון די שיעור. באט איך באקום אלע שיעורים פון ברכות? יא, יא, און אוטאמאטיקלי יעדן טאג. אינטערעסטינג. יא, סאו דאס איז געווען נאך א טול וויאזוי מען קען ברענגען נענטער צו געבן דאס איז אפערטוניטי. מורא'דיג, וויפיל קאסט אפ אזא טעבלעט? סאו אויף די MDY מערטש וועבסייט איז דא פאר צוויי הונדערט דאלער, ס'דא פאר הונדערט דאלער, ס'איז די 200 דאלער איז אביסל א. יא, אויב איינער מ'האט עס לערנט עס געמאכט יעדן נאכאמאל, טאג. ס'קאסט אונז מער ווי 200 דאלער די 200 דאלער, ס'קאסט אונז אסאך אסאך מער. א טעבלעט קאסט זיבן אכט הונדערט אוודאי דאלער. קאסט דאס מער, שור. אונז טרייען עס נאר אוועקצוגעבן פאר בחינם זאל אונז נישט זיין אין אזא גרויסע לאך, באט אגעין, שור, און דאס דו קאסט דארפסט אסאך נאר מער. ארויפלייגן די פראגראם מ'זאל נישט קענען די עקסעסן פראגראם גארנישט, קאסט די געלט פילטער און מיט די. די אלע זאכן קאסטן ים מיט געלט. באט וואס וואס איז דיין אונז האבן א בודזשעט פון כמעט צוויי מיליאן דאלער א יאר. Wow. סאו דיין מאטיוועישן איז אז מענטשן זאלן ווערן, זאלן אנהויבן לערנען? וואס די מאטיוועיט דיך? מאטיוועישן איז, מיין מאטיוועישן איז איך גיי טון אלעס צו קענען מאכן נאך א איד צו האבן די זעלבע פילינג וואס איך האב געהאט, ס'האט געטוישט מיין לעבן, איך וויל ס'זאל טוישן דיין לעבן אויך. פארוואס? ווייל וויי דו דו יו גייסט דו דיך איט? קאמיטן, אפילו נישט דעם מגיד שיעור, אבער דו גייסט דיך קאמיטן יעדן טאג צו לערנען א בלאט א טאג, גייסטו פילן א סעטיספעקשאן וואס דו גייסט מיך דיין גאנץ לעבן דאנקען. נעם והערב, נעם דרשו, נעם זכרו, נעם וואס דו ווילסט. פאר מיך האט זייער שטארק געארבעט די מגיד שיעור. דו קענסט נעמען עני מגיד שיעור אין די וועלט, איך האלט אונז האמיר א געוואלדיגע עולם וואס לערנט נישט ווייל זיי האבן נישט די ריכטיגע מגיד שיעור. פאר מיך איז די מגיד שיעור געווען א לייף סעיווינגס, און איך האלט ס'דא הונדערטער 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 חסידים וואס אונז דארף מען נאר ארויסקומען פון די באקס וואלטן דאס געטשעינדזשט זייער לעבן. מען דארף האבן אזא זאך אין אידיש. ס'איז זייער א גרינגע ענגליש, ער לערנט נישט די היי פענסי לענגוויטש ענגליש וואס דו דארפסט פארשטיין, ער ווארפט אריין ווערטער אין אידיש אויך. יא איך ווייס, באט אויב דו ווילסט האבן די עכטע חסידישע. ער וויל מאכן יעצט א שיעור אין אידיש אויך. אה יא? יא, איך וויל ארויסקומען יעצט מיט א שיעור אין אידיש אויך. אידיש אינטערטעינמענט. יא, אידיש אינטערטעינמענט. ווער גייט זיין זיין מגיד שיעור? ער גייט נעמען א אידיש רעדנדע מגיד שיעור אדער ער גייט רעדן אידיש? ער וויל געבן די מגיד שיעור, ער וויל געבן נאך די שיעור אין אידיש אויך. Wow. אלץ וועגן די פאדקעסט וואס ער געהאט מיט אונז אדער? איצט האמער איצט האמער איצט האמער געמאכט. דאס איז מורא'דיגע דארפסט נייעס פארשטיין פאר מיך. אויכעט עס איז נישט געווארן נישט נאר א א א א א שיעור פון מען לערנט סתם מען לערנט, ס'איז שוין צוגעקומען נאך און נאך ס'איז געווארן א זאכן. קאמיוניטי. ס'איז געווארן א קאמיוניטי. איינער האט ארויסגעלייגט אז ער האט נישט קיין תפילין, ער וואוינט אין א געגנט אין עפעס אראנדזשבורג עפעס א כ'ווייס נישט וועלכע אנדערע עק וועלט האט נישט קיין תפילין, וויטין די סעים דעי האט אים איינער ארויסגעשיקט אפאר תפילין, איינער האט א זיצט שבעה פאר זיין קינד, דאס איז דער פון קראונהייטס געגאנגען פארן דריי שעה ביז יענעם אינדערהיים צו מנחם אבל זיין, דער מאכט א חתונה דער מאכט א שמחה, ס'איז געווארן א קאמיוניטי, ס'איז געווארן א קאמיוניטי, נישט איך בין דאס, דו ביסט ליטוויש, דו ביסט חסידיש, דו ביסט. ס'איז געווארן א שטארקע, די אייבערשטער'ס ס'איז א קינדער. סענטער פוינט ווי אלע מיני אידן יונייטן. יא, שטארקע, ס'איז תורה מיט אחדות צוזאמען. באט דזשאסט, כ'פארשטיי נאכנישט וואס מאטיוועיט דיך, פלעין ווייל דו האסט געפילט גוט, ווילסטו א צווייטע איד זאל אויך גוט פילן? איך וויל א צווייטע איי זאל דאנט געט איט, אויך וואס האבן די מאטיוועיט דיך אז דו זאלסט גיין אזוי איך וויל ווייט? פרעגן מער אויף די קוועשן, דו האסט צוויי פול טיים סעקרעטעריס וואס ארבעטן אויף MDY און דו געסט אוועק אפאר שעה א טאג פאר דעם. אפאר שעה מער ווי אפאר שעה. וואט מאטיוועיטס יו? עקזעקטלי, דאס איז זיין קוועשן. די סעטיספעקשאן, די סעטיספעקשאן ווען איינער קומט צו מיך און ער טרעפט מיך ביי א סיום און ער זאגט מיך ס'איז מיין ערשטע סיום זייט מיין חתונה און איך בין שוין פופצן יאר חתונה געהאט צו צוואנציג יאר חתונה געהאט ס'איז מיין ערשטע סיום מסכתא וואס איך גיי יעצט מאכן און די רעדסט פון כ'קען דיך זאגן מענטשן וואס זענען געווען, דו הערסט גארנישט, און קענסט עס טרעפן מיט לאנגע בערד, האסט דאך פריער געזאגט, די מענטשן זענען אויף צוויי ביינאכט. יא, און נישט איינס אזוי, איך רעד צענדליגע אזוי, און איך רעד פון איינער וואס האט נישט געלייגט קיין תפילין אויך, ער האט אנגעפאנגען צו לייגן תפילין, איך רעד דיך די מעשה. ס'ברענגט נענטער צו מענטשן צו אידישקייט. ממש די גרעסטע קירוב ארגענעזעישן היינט צוטאגס, איך זע דאס אלס די גרעסטע קירוב ארגענעזעישן היינט צוטאגס. ס'אנבעליוועבל וואס תורה טוט מיט א מענטש. ס'מאכט א מענטש. תורה מגינה. כ'מיין איך הייב אן טראסטן מיין מגיד שיעור. יא. קוק וואס תורה טוט מיט א מענטש. תורה גייט דיך טוישן, דו גייסט פילן פיזיקלי אויף די וועלט א הנאה, א סעטיספעקשאן אויף די וועלט, איך רעד נישט די שכר נאך פון יענע וועלט. איי סטיל דאנט טראסט איט באט. תורה איז איין. יו גאטע טריי. איי העוו טו, איי העוו טו. טריי וואן. עקספיריענס איט. אז איך קיינמאל נישט געוואטשט א געהערט רבי ישיבה? יא. טריי איינמאל. טו פאר מיך א טובה, טו פאר מיך פערסענעל, פארגעט אבאוט די גאנצע פאדקעסט. כ'מיין כ'האב געזען דיין פאד, כ'האב געזען סניפס פון זיין שיעור. דו שוין געוואטשט א גאנצע שיעור פון אים? נישט נאר וואס כ'האב געוואטשט, כ'בין געווען אין ארץ ישראל צוויי מאל, האב איך געווען ביי די שיעור, ביי די עקשועל שיעור פאר די פאדקעסט. דו האסט שוין געטרייט איין. און נישט נאר דעם, נאר איך זאג נאך מער, אז כ'קען מיך נישט קאמיטן. פארוואס? פארוואס? פארוואס קענסטו נישט קאמיטן? כ'גיי אנגיין פאר איין טאג און איך גיי עס דראפן נאך א טאג. און יא עס איז טאקע איך וויל דיך פרעגן איך וויל דיך פרעגן איך האב נישט די צייט איך האב נישט די פארטי עיט מינוטס פארטי פייוו מינוטס נו. פיין איין טאג קענסטו מיך טון א טובה יא? ווייסט וואס מיינט איין טאג תורה? דו ווייסט די חשיבות? פארגעט אבאוט די גאנצע פאדקעסט יעצט א מינוט. דו פארשטייסט די גאנצע חשיבות פון תורה? גראדע העפענס טו בי ער לערנט ער לערנט ער איז נישט קיין יונגערמאן וואס לערנט נישט באט. ער האט גערעדט ספעסיפיקלי וועגן די שיעור. זיך אראפזעצן יא אבער איך וואטשן וויל א וויסן, שיעור. אבער אויב ס'קען זיין אז ס'גייט דיך טוישן דיין לעבן, און דו גייסט טרייען איינמאל, כ'זאג נישט זאלסט טרייען א גאנץ לעבן, טרייסט איינמאל, הער אויס איין ס'ארבעט שיעור. נישט ארבעט עס נישט, אקעי ס'ארבעט נישט, אה טרייסט איינמאל, האסט עס געטרייט, זאג מיך אז ס'האט דיך געטוישט דיין לעבן, ס'איז נישט במציאות אז ס'גייט דיך נישט נישט טוישן דיין לעבן, אז דו האסט עס נישט געטרייט, אז האסט עס געטרייט איינמאל אז האסטו האסט נישט געטון, געטרייט קענסטו נישט זאגן. קענסטו נישט זאגן. און ביי די וועי, פון ר' אלי'ס פאדקעסט וואס אונז האבן געהאט, איז געווען א יונגערמאן, ער הייסט ישראל דוד סעגעדין, ער רופט זיך דוד סעגעדין, ר' דוד סעגעדין, פלעין יונגערמאן, גארנישט געווען אינוואלווד ספעשל מיט תורה וואטעווער. א רענדאם יונגערמאן. א רענדאם יונגערמאן, טשילד גיי, געהעריג, וואלסט נישט געטראכט עניטינג. מיין חבר. דיין חבר, יא? יא. אה, כ'האב נישט געוואוסט. זייער גוט מיט אים. Wow, סאו דו דו ווייסט די דיטעילס אפ פראנט. ער האט מיר געזאגט אז ס'איז געווען נאך שמחת תורה, ער האט אייביג געוואלט אנהויבן חומש בראשית און ענדיגן וזאת הברכה, באט ער האט זיך קיינמאל נישט קאמיטעד צו, ווייסט יעדעס יאר נאך שמחת תורה מען האט א פרישקייט מען גייט לערנען פון ראשון ביז שני זונטאג שני ביז שלישי, באט ער האט געוואטשט די פאדקעסט און איז געווארן מורא'דיג אינספייערט פון ר' אלי די דעילי קאמיטמענט. און טו עס היינט, הייב אן יעצט, היינט. סאו ער דעסיידעד אין ארדער זיך צו קאמיטן. דארף זיין אנפאנג א מסכתא. ניין, היינט באט איז ער ביי די דעסיידעד אין ארדער יומי. זיך צו קאמיטן גייט ער ארויסגעבן א שיעור. סאו מענטשן גייען שטיין און ווארטן יעדן טאג אויף די שיעור. און דאס גייט אים קאמיטן יעדן טאג. ער גייט זיך מוזן פארקוקן, גייט עס מוזן ער האט לערנען. נישט האבן קיין ברירה. ענד הי'ז סטיל גאוינג סטראנג. ווילסט אבער וויסן ער די באקומט מער און טריק? מער פאלאוערס יעדן טאג. ווילסט אבער וויסן די טריק פון הצלחה? די טריק פון הצלחה פון ענדיגן מסכתות, אז דו ווילסט ענדיגן מסכתות, די טריק פון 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 אנקומען און ענדיגן גאנץ שס, איז די טריק זאלסטו טון אז ווען א טאג וואס דו פארפאסט, סקיפ יענע טאג און גיי ווייטער, סטאפ נישט. ווער נישט סטאק. ווער נישט סטאק. כ'קען די זעלבע זאך איז מיט אנדערע פלעצער אין אידישקייט אויך. ס'דא מענטשן וואס זאגן, אוי כ'האב שוין אויסגערעדט אינמיטן דאווענען, יעצט קען איך שוין רעדן אינמיטן דאווענען. ניין, האסט אויסגערעדט אינמיטן דאווענען? דו גיי ווייטער, כ'האב מיך דו רעדסט נישט אונטערגענומען, אינמיטן כ'האב מיך דאווענען. אונטערגענומען פערציג טעג נישט פערציג רעדן טעג? ביים דאווענען, די אכט און צוואנציגסטע טאג האב איך געגעבן גערעדט א און רעד, די יעצט די גאנצע גאנצע זאך זאך איז איז אווער. אווער. כ'גיי נישט, כ'רעד אינמיטן דאווענען, איך רעד. סקיפ יענע טאג, איך האב נישט געטון, אהה בין איך ביזי. ס'איז א מורא'דיגע גוטע פוינט. דזשאסט סקיפ אהעד און דו וועסט מצליח זיין, נישט איך ווערט מען זאג דיר סטאק, צו. מען ווערט בעקד אפ. אונז זעמיר מענטשן. ענקזייעטי אז כ'האב אזוי געטון. אונז זעמיר נאר מיט סוקסעס, אונז מוז מיר זען א גאנצע פיקטשער, איך האב געענדיגט צוויי בלאט, שרייב, נעם א צעטל שרייב אין די בעק פון די מסכתא די צוויי בלאט האב איך נישט געלערנט, ס'איז פיין, האסטו געהאט א שווערע טאג היינט, ביסט געווען אויף. באט דו גייסט האבן די גאנצע מסכתא חוץ יענע צוויי בלאט. סאו דו גייסט האבן כמעט די גאנצע מסכתא דאן. און וואס גייט זיין אז דו וועסט מאכן א סיום השס צוויי טעג שפעטער פון יעדעם? יא, און וואס טאמער דו גייסט אויסלאזן די פאר בלאט פאר די סיום השס, האסט כמעט געענדיגט שס. און אז דו האסט געלערנט צען בלאט איז אויך א גרויסע זאך אין דיין לעבן, ס'איז נאך קרעדיט פארן עולם הבא. ס'איז א מורא'דיגע פוינט דאס אז דו טוסט פאוקעסן אויף די זאך גייסטו מצליח זיין, אונז זעמיר זייער אינטו א שלימות, אונז דארף מיר האבן א סוקסעס. לעט גאו! לעט גאו! ס'איז אקעי, האסט פארפאסט, האסט געהאט א שווערע טאג, האסט געהאט א חתונה, האסט געהאט א כ'ווייס נישט וואס, ס'איז בדיקת חמץ, באט ס'גייט קומען ערב יום כיפור ווען יעדער גייט זיין ביזי לויפן און דו גייסט יא האבן די עקסטערע שעה, גייסטו לערנען ערב יום כיפור און דו גייסט זיין פון די געציילטע אידן וואס האלטן די וועלט, וואס לערנען ערב יום כיפור, ס'איז מוצאי יום כיפור, דו גייסט דיך אראפזעצן און לערנען ווי איי ביסט שוין שטייט דאך אין צדיקים איז דא די רענדאם טעג וואס קיינער לערנט נישט ווייל מ'איז קרעזי ביזי פורים יא יא. דעמאלס גייסטו לערנען, מענטשן האבן מורא אנצופאנגן ווייל זיי זעען עס אלס א בארג, איך דארף לערנען יעדן טאג, ממש יעדן טאג, איך גיי איין טאג זיכער פארפאסן, יא, דו גייסט איין טאג פארפאסן, באט דזשאסט סקיפ אהעד, דו מעגסט, מען מעג דורכפאלן. מען מעג דורכפאלן. ס'איז, דאס איז די ערשטע הצלחה. דאס איז, מען טרייט אוועקצונעמען די יצר הרע וואס זאגט דיך, אה, דו האסט געטון, און יו פעילד. און יו פינישד. דאס איז דאך זיין טעקטיק, ער קומט נישט פון די עבירה פוינט אוו וויו, ער קומט פון. ניין, דו הייב אן לערנען, צען טעג האב איך דיך לאזן. דו גייסט דיך פארפאסן, סאו. און דו גייסט טאקע פארפאסן, וויטש איז פיין, באט אז דו קומסט לכתחילה, איך גיי פארפאסן, סקרו די יצר הרע, סקרו די יצר הרע, מארגן, איך האב שוין נישט געהערט ר' אלי פאר א חודש צייט, צוויי חדשים, איט דאזענט מעטער. אפילו א יאר. אפילו א יאר. הייב יעצט אן צוריק. הייב יעצט אן צוריק, און וואס גייט זיין? וועסט ארויף קומען אויף יענע וועלט, וועסטו האבן נאך פון קי"ב בבא מציעא, צוויי בלעטער אויף דיין קרעדיט קארד דארטן. המלך זאגט מיר כסיל ער קומט אייביג מיט די סייקאלאדזשיקל דאס. ווייל די סייקאלאדזשיקל ער טראגט אונז אויף א טריפ יעדן טאג. גייסט דיך עניוועי פארפאסן. סאו וואט? איטס אבאוט די יומי, און איך האב זאגן, אונז האבן געהאט, אונז האבן געהאט אויף די שבתון, אונז האבן געהאט א, איך האב געמאכט א שבתון פאר פאר די עולם, פאר אונזער משפחה. דארפסט פארציילן וואס איז געווען דארט. ס'איז נישט געווען קיין גרינגע טעסק. סאו לאמיר רעדן פון די שבת טאקע. ס'איז געווען, ס'איז געווען גלייך נאך אקטאבער סעווען מיין איך. ס'איז געווען גלייך נאך אקטאבער סעווען, יא. און וואו איז עס געווען? ארץ ישראל אדער דא? ניין דא. ס'איז געווען דא, ס'איז געווען זייער זייער א שווערע טשעלענדזשינג טיים, פונקט דעמאלטס מענטשן האבן מיך געקאלט היתכן מאכסט א סיום ווען מענטשן זיצן אזוי, מאכסט מיוזיק, מ'דארף זיצן יעצט און טרויערן, ס'איז געווען זייער א שווערע צייט דעמאלטס צו ארויס. טשעלענדזשינג. טשעלענדזשינג צייט צו מאכן א א שבת. בכלל אויך איז געווען א שווערע טשעלענדזשינג, איך האב דא חסידים, איך האב דא ליטווישע, איך האב דא די מענטשן מיט די רינגס, איך האב אלע מיני מענטשן. האסט געדארפט טרעטן צווישן די. זייער א שווערע זאך צוזאמצושטעלן אזא שבת, איך האב געזאגט אבער איין זאך. חוץ אין אומאן. חוץ אין אומאן. ביסט שוין געווען אין אומאן? כ'בין שוין געווען אין אומאן. באט די מציאות איז בכלל צו אויסשטעלן א צו אויסשטעלן אזא שבת איז איז א שווערע זאך געווען. יא, ס'איז א שווערע זאך צו נעמען מענטשן פון אלע מיני קאמיוניטיס. ער דאווענט ביי די שקיעה, פאר די שקיעה, ותיקין. אלע מיני מענטשן. שור, שור. באט ער געדארפט קעיטערן די אלע מענטשן. און ער וויל זיצן. הכשרים, מענער פרויען אפגעטיילט. און ער זאגט ניין איך וויל מיין ווייב זיצן נעבן מיר. מאראקן פיש, ער געדארפט האבן אלע מיני פוד. שור, כ'האב טאקע געדארפט האבן. יא. כ'האב געהאט ספרדישע פיש, ספרדישע דאס, אלעס. אמת, ס'איז געווען מיט די ווייבער? ס'איז געווען א חלק מיט די ווייבער א חלק צוטיילט, ס'איז געווען עקסטער פאר יעדעם צוגעשטעלט. אבער אזא שבת, יעדער איינער האט ארויסגעוואקט מיט א סערטן היי, איך קען דיך נישט מסביר זיין וואס מיינט, 800 מענטשן האבן פארטיסיפעיט, ביסט אנגעקומען צו א א מענטש ער פילט א פארט אוו איט, ער איז א פארט אוו סאמטינג, איך דארף גיין צו א סיום, איך דארף גיין צו א שבת, איך דארף גיין צו דאס, איך בין פארט פון סאמטינג, און מענטשן וואס האבן נישט קיינער אין זייער לעבן, זיי האבן נישט גארנישט, דא האט ער געפילט זיין פלאץ ווי ער פילט זיך יא, איך קען זיצן א חסידיש אינגערמאן, איך קען זיצן לעבן א מענטש מיט א רינג, איך בין טאטעלי פיין, דאס איז מיין זאך, איך בין, איך גיי ווערן געקעיטערט. האסט צוזאמגעברענגט כלל ישראל. יא, ס'איז זייער א שטארקע יוניטי. וואס איז געווען מוצאי שבת? מוצאי שבת האט מען געמאכט א סיום, עס זענען געקומען נאך 150 מענטשן זענען געקומען, אבער מען האט צוזאמגעברענגט כלל ישראל אויף זייער א שיינע פארנעם, און איך האלט זייער שטארק פון די מציאות אז אידישקייט איז שיין, דו האסט די חסידות, יענע חסידות, אלעס איז זייער הייליג און זייער שיין, באט קיינמאל זאלסטו נישט קלאפן יענע חסידות, זאגן מיין חסידות איז בעסער, מיין שיטה איז בעסער, מיין וועג איז בעסער, דו דארפסט דיך פאלאוען דיין מורה דרך, און פאלאו דיין מורה דרך וואס דיין רבי זאגט דיך צו טון, אבער צו גיין אראפקוקן און צו זיין ביזי, דאס איז, די וועלט איז אזוי ווי א פאזל, יא? איך רוף דאס אן, די וועלט איז אזוי ווי א פאזל, קענסט מיך טענה'ן אז דו ביסט די גראז אונטן וואס איז די שווערסטע צו מאכן אדער די הימל, אבער דו ווייסט די אמבולאנס אינדערמיטן איז די גרינגסטע צו מאכן, יא? קענסט דיך טענה'ן אבער דו מוזט האבן יעדעם איינעם פארט פון די פאזל, וועסט ענדיגן די פאזל איין שטיקל פעלט ווארפסטו די פאזל אין גארביטש, יעדע איד איז טייער יעדע איד איז וויכטיג און אין MDY קענסטו זעהן די פאזל זייער שטארק ווי ס'ווערט יונייטעד אויף איין. יא, די עולם מיינט אז טון אריין די תורה, יא, עסט אנהייבן פארשטיין די וועלט בעסער, עט אלעס מאכן סענס, אלעס שפירן, די תורה איז דאס וואס די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט דורך, די אייבערשטער האט אריינגעטשענעלט די וועלט דורך די תורה, סאו די תורה איז די סאורס, אונז כאפן נישט, אונז די קוקן תורה איז עס דאך שוין געווען אן. 2000 יאר פאר די וועלט. וואטעווער ס'איז געווען, איך ניין, ווייס דאס נישט וואס וואס דו ס'איז זאגסט. געווען. ס'איז די אייבערשטער געווען האט באשאפן פארדעם. קודם די תורה די און תורה נאכדעם און די נאכדעם וועלט. האט ער געגעבן די וועלט. סאו די גאנצע וועלט איז בעיסד אן די תורה. ס'איז נישט אזוי ווי דו גייסט אריין טון תורה גייסטו פארשטיין וואס די וועלט איז. די וועלט איז טשענעלד דורך די תורה. סאו ווען תורה קומט זיך צאם אין די עולם דאס קומט זיך די וועלט צאם און אלעס ווערט איין גרויסע ביוטיפול. איין גרויסע קאמיוניטי, שור, הונדרעט פערסענט. סאו ס'איז ביוטיפול. באט כ'וויל יעצט אוועק גיין צוריק א סעקאנד פאר די טאפיק. איך ווייס אז אונז האבן פריער גערעדט וועגן אז דו האסט געהאלפן דיין קאמפעטישאנס. כ'ווייס דו האסט א פליפ פאון. וואס איז פשט אז א אונער פון א קאמפאני דרייט זיך ארום מיט א פליפ פאון? ביקאוז קודם כל פארגעט אבאוט רוחניות, ס'איז דזשאסט געשמאק און קאנוויניענס. כ'קום אהיים, אוי כ'האב דיך געשיקט א אימעיל, אקעי כ'גיי זיין מארגן אין אפיס, כ'גיי טשעקן די אימעיל. כ'האב דיך אבער געשיקט אבער שוין, האסט מיר געשיקט ווען איך גיי זיין, יעצט בין איך אינדערהיים, יעצט בין איך דא, יעצט בין איך אויף א פאדקעסט, לאז מיך אפ, כ'דארף נישט זיין צוגעבינדן משועבד צו מיין ביזנעס, און ס'איז אקעי. קיינער איז נישט געשטארבן און קיינער האט נישט איבערגעלאזט מיך ווייל כ'האב נישט דאס אדער מענטשן האבן א סערטן מציאות זיי מיינען אז זיי מוזן זיין אן טאפ פון יעדע ריר סאו אלס א קאנוויניענס לעוועל דאס איז זייער א קאנוויניענס לעוועל יעצט יא סאו איך האלט אז יעדער איינער וואס קען עס טון לאז רוחניות אין א זייט זאל עס טון פשוט פאר צו אהיים קומען אינדערהיים לאז די ביזנעס אין די ביזנעס, אינדערהיים זיי פאוקעס פאר דיין ווייב מיט קינדער, האסט א עמערדזשענסי האסט א פליפ פאון ווי מען קען דיך ריטשן ס'איז אקעי, דארפסט נישט מיטהאלטן יעדע ריר און. באט דאס ארבעט פאר דיך ווייל דו האסט 20 עמפלויעס, דער מענטש וואס ארבעט אים מיט זיין צוויי ארבעטערס, ער דארף זיין אן טאפ פון זיין ביזנעס א גאנצע צייט. ער מוז נישט זיין אן טאפ פון זיין ביזנעס א גאנצע צייט. דו מוזט זיין אן טאפ פון דיין ביזנעס ווען דו ביסט אין ווארקינג אווערס. און דו האסט א סעלפאון פאר דעם. יא, זעקס אזייגער ווען דו קומסט אויב אהיים. ס'גיסט וואסער און ס'האט זיך געשאסן א פייפ, וועגן דעם האט ער א סעלפאון דיך צו ריטשן. וויטש איז אקעי. מענטשן רופן מיך קאנסטענטלי סערטען צייטן וואס איך בין נישט אין די ארבעט מאוד, איך האב וועגן דעם איינער וואס איך גיי שיקן, באט דו דארפסט נישט האבן דיין אימעילס מיט די כ'ווייס נישט וואס מיט נאך יא אלע. באט ווען דו ביסט דיין ביזנעס און דו האסט נישט קיין אנדערע מענטשן אינוואלווד איז עס זייער שווער צו טון אזא זאך ביקאוז אלעס איז דיך, יעדער קאסטומער וואס קומט ווען ער קומט איינס אזייגער ביינאכט און ער דעמאלטס דיסיידט דיך צו שיקן א מעסעדזש דעמאלטס בין איך רעדי דיך ס'אבער א אנצונעמען ביקאוז איך דארף די משוגעת פון געלט. אונזער מענטשן, איך פרעג דיך איין זאך, ווען איך בין געווען א יונגל, מ'האט געדארפט ריטשן איינער, מ'האט געדארפט גיין צו די קארנער, ביסט געווען אין כולל האסט געדארפט אהיים קאלן ביי לאנטש האסט אריינגעלייגט דריי קוואדערס און האסט געקענט ריטשן האט מען אויפגעהויבן אויב יענער איז געווען אויף די אנדערע ליין האסטו געקענט גארנישט טון ס'איז נישט געווען קאל וועיטינג אדער איז דא איינער קאלט דיך אריין דו ביסט יעצט אויף די אנדערע ליין מ'האט געלעבט ס'איז געווען אקעי פיין. ס'איז געווען די זעלבע צייט וואס מ'האט נישט געדארפט קיין ליסעס מ'האט גענומען פיינענסעס. ביסט גערעכט באט די מציאות איז אז דו דארפסט האבן בכלל א סעלפאון וויטש איז ווערי קאנוויניענט, דאנט געט מי ראנג, איטס ווערי קאנוויניענט, וואס א ווערי גוד סטעפ טו אווער דירעקשאן, באט איט דאנט העז טו בי אין יור לייף עווערי סעקאנד. עקסטרים. עקסטרים. איט ביקאמס, ענד אוו די דעי, לאמיר זאגן ס'איז וויכטיג, און לאמיר זאגן דו קענסט, ס'הייבט אן צו ווערן גענוג און נאך טעג ווי ס'איז נישט וויכטיג, דיסטרעקשאנס. און אויך מענטשן געוויינען זיך צו אז דו ביסט דער מענטש וואס ענטפערט נישט רייט אוועי. כ'האב עס אנגעהויבן צו טון עט א סערטען פוינט. עט א סערטען פוינט, די כ'פלעג אויך קאנטעקטערס ענטפערן ווייסן. קאסטומערס צענע ביינאכט. עט א סערטען זיי פוינט נעמען האב איך עדווענטעדזש דעסיידעד. פון עס. זיי גייען דיך יא. טעקסטן צוועלף דרייסיג ביינאכט ווייל זיי גייען ווייטער נעמען עדווענטעדזש פון דיך ווייל זיי ווייסן דו האסט געענטפערט נעכטן. און מארגן ווערט ער שוין באליידיגט פארוואס דו ענטפערסט נישט צוועלף ביינאכט ווייל דו האסט דאך אים נעכטן געענטפערט. אבער איין מינוט, צוועלף ביינאכט איז א צייט וואס מען דזשענערל שלאפט, באט ער האט דאס נישט אין זיין קאפ ווייל די לעצטע צוויי וואכן האסטו אים געענטפערט יעדן טאג. רייט. סאו ער איז נאך אפילו באליידיגט. ס'דויערט אביסל ביז דיינע קאסטומערס איטס ען געוויינען זיך צו, עדזשאסטמענט, באט באט דעי געט יוזד איטס טו ען איט. עדזשאסטמענט אין יור ברעין איטסעלף. און דו האלטסט אז יעדער קען עס טון? נישט קיין חילוק הונדערט ווי פראצענט. וואס יעדער ווען. קען עס טון. איטס נישט קיין מציאות, דו קענסט האבן, איך קען נישט, איך קען, איך קען זאגן די אמת, איך קען נישט זאגן יעדער איינער, איך קען נישט באט כלל ס'איז דא, ישראל'ס ביזנעס. כ'גיי דיך זאגן נאך א פוינט וואס איז דא דא, אז ס'איז נישט דא די פערפעקט סימפל פאון וואס איז אזוי קאנוויניענט צו נוצן ווי א סמארטפאון. ס'מיינט ווען ס'איז דארפסט דא נאר ווען א טאלק סימפל. ענד דיינע אלע אנדערע זאכן. איך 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 וויל האבן א קאלקולעיטער, איך וויל קענען. פארוואס דארפסטו א קאלקולעיטער? זעסט? דאס דארפסטו עס אויך נישט. דו מיינסט אז דו דארפסט עס. קאנטעקטס, 7000 קאנטעקטס דארף דו איך קענען מיינסט אז דו אהיים נעמען מיין דארפסט פאון. עס. ס'גייט דיך נישט ברענגען מער מנוחת הנפש. איטס נאט גאנא ברינג יו מאר מנוחת הנפש. איטס גאנא איף יו פראגרעם יור ברעין דעט יו קוד כ'וויל ווארק האבן וויטאוט איט. אובער, אובער. פארוואס? ווייל איך קום ארויס פון מיין שיעור, דאס, אה, אבער ס'איז אין דיין קאר. נאכאמאל, ס'איז געווען צוויי מאל אין דיין חודש. מיין זון קומט יעצט אהיים פון ישיבה, ס'איז געווען נישט צוויי מאל א מיין, חודש כ'רעד. קאנוויניענט, און די אלע מענטשן וואס וואס האבן עס נישט, זענען געווען אקעי צו ווארטן פופצן מינוט. זיי האבן זיך געטראפן א אנדערע וועג. איטס ביקאוז ווי אר יוזד טו איט, דען האסט ווי דיך פיל צוגעוואוינט צו אביוזד די דעט יו ניד טו העוו איט. האסט דיך צוגעוואוינט צו די סטענדערדס ממילא פילט עס ווי ס'נעמסט עס אוועק. עקזעקטלי. ווען ס'איז לכתחילה נישט דא האסטו דען נישט יו אוטאמעטיקלי באט דאנט ניד איט. למעשה איז עס דא, למעשה עקזיסט עס, ס'איז כ'זע אפילו אין די גוישע וועלט, יא, מענטשן, סימפל פאונס זענען געווארן א טרענד, מענטשן פילן זייער דיסגאסטעד אבאוט זיין אויף סאושעל מידיע, און ס'איז, כ'זע בכלל אין די וועלט איז דא א טרענד פון זיין אנליין און מענטשן פילן זייער נישט מאטיוועיטעד נאכן זיין שעות אויף דעם און קאנסטענטלי. סאו ס'דא די פאונס וואס קומען ארויס אנדערע מינע סקרינס, שוואכערע סקרינס, וואס זענען דווקא נישט די בעסטע און קלארסטע און זענען אנדערע טעקנאלעדזשי אזוי ווי אי-רידערס, יא, אינק אינק סקרינס, אז עס איז נישט קיין נישט קיין שיינעדיגע גלאנצעדיגע אולעד סקרינס, ס'איז נאר אזוי ווי אי-רידערס, ס'איז שווארץ און ווייס, ס'איז געמאכט פון אינק, און ס'איז סאך בעסער צו ליינען פאר די אויגן, און ס'מאכט דיך נישט זיין עדיקטעד. א פיקטשער וואס דו כאפסט זעט אויס ווי א פיקטשער פון ניינטין פארטיס. ווייסט איך מיין? לייק, באט ס'האט אלע פאנקשענעליטיס. ס'איז א געהעריגע סמארטפאון. און ס'ארבעט נאר מיט ווייפיי אבער. באט כ'זאג, מענטשן זוכן אוועקצוגיין פון די זאך ביקאוז זיי פילן ס'איז א דיסטרעקשאן. אזוי ווי דו זאגסט, גארנישט מיט אידישקייט. אידישקייט איז אויך א גוטע זאך, דאנט געט מי ראנג, כ'האב נישט געמיינט צו זאגן נישט אידישקייט. ס'איז א ריזיגע בענעפיט, באט איך זאג, די פוינט וואס דו זאגסט אז דו טוסט עס פאר דיך אז זאלסט האבן מנוחת הנפש, דאס איז מורא'דיג. איך אגרי מיט דעם הונדערט פראצענט, כ'האב געטרייט ביידע וועגן, און? סאך רואיגער מיט א פליפ פאון און האסט א עקסטערע סמארטפאון וואס ווען דו ווילסט דיך דיטעטשן, אדער טעבלעט, וואס ווען דו ווילסט דיך דיטעטשן קענסט דיך דיטעטשן. איך קען עס לאזן אין קאר ווען איך קום אהיים און איך האב מיין פאון אזוי ווי אויב ס'איז עמערדזשענסי קענסט מיך קאלן אויף מיין פאון. אויב איז עס גענוג נישט עמערדזשענסי אז קענסט עס שיקן א מעסעדזש אדער א אימעיל וועל איך עס זען מארגן. איך האב כ'וועל דיך ענטפערן מארגן. רייט, איך האב געהערט א סטארי פון איינער וואס דער מענטש איז סאליד און ער דרייט זיך ארום מיט א פליפ פאון און נישט נאר א פליפ פאון אסאך איך האב געזען זיין פאון ער האט עס געעפנט ס'איז געווען אזוי צובראכן זיי האבן געעפנט אסאך מאל האט זיך יא די סקרין קאנעקטעד און אסאך מאל נישט, אסאך מאל האט נאר די באטאם חלק פון די פאון געארבעט, סאו און דער מענטש איז ווערט שווערע געלטער, און איך טרעף אים בית מדרש ער טרייט אריינצולייגן קאנטעקטס ער האלט די סקרין שיעף ווייל יענע חלק דאס, ער זאגט מיך איך איך רעד צו אים אזוי וועגן די פליפ פאון, זאגט ער מיך ביי די וועי זאלסט וויסן איך גיי דיר דערציילן א מעשה וואס איז יעצט געשען, ווילסט הערן א סטארי וואס איז יעצט געשען? זאג איך אקעי נאו פראבלעם לאמיר הערן, זאגט ער מיך איך האב ריעל עסטעיט, אקעי? איך האב א פלאץ וואס איז ליידיג שוין פאר א שטיק צייט, און איך האב עס געוואלט אנפילן, פיין איך האב שוין געטראפן א קאסטומער, שיקט מיך א אימעיל, האט מיך געגעבן זייער א גוטע פרייז פער סקווער פיס. די אימעיל איז אנגעקומען, ער האט מיך געשיקט די זאך די פראפאזעל, איך האב אים ריספאנדעד, ס'איז געווען א דאנערשטאג נאכמיטאג ווען איך בין נאך געווען אין אפיס, איך האב אים ריספאנדעד יא, אונז קען מיר עס טון פאר די פרייז, קענסט באקומען, איטס א דיעל. און וואטעווער, יו נאו, איטס סאמטינג דעט ווי קען ווארק אן. און דאנערשטאג נאכמיטאג איז ער ארויסגעגאנגען פון אפיס. איז דורכגעגאנגען א פרייטאג, א שבת, א זונטאג, מאנטאג צופרי קומט ער, ער האט א פליפ פאון אבוויעסלי, ער ענטפערט נישט זיין אימעילס, מאנטאג צופרי קומט ער אריין דאבל די פרייז פער סקווער פיט, פארוואס? ווייל ער האט געזען ער איגנארט אים פון דאנערשטאג נאכמיטאג, טרייט אים צו קאנטעקטן פרייטאג צופרי, שבת, מוצאי שבת, זונטאג, זונטאג נאכט, יו נאו וואט, איך געב דיר דאבל די פרייז, געב ער מיר געקומען צו א פוינט, ער זעט ער ריספאנדט נישט, איך דאבל די פרייז וואו, דאס גייט פון דעם מענטש אליינס? פון דעם מענטש אליינס. ער געדרייט זיך ארום מיט א פליפ פאון, ער האט געזאגט איך האב נישט געהאט קיין אהנונג, איך קום אריין נעכטן, ס'געווען דינסטאג מיין איך, מאנטאג צופרי קומט ער אריין אפיס דאבל די פרייז, זאגט מענטשן מיינען יא ס'איז א גוטע דיעל דאס, פארפאסט די דיעל, פארפאסט נישט גארנישט, דאבל די פרייז פער סקווער פיט, מ'רעדט דא פון א לאנג טערם קאנטראקט. איך זעה די מציאות זייער שטארק. מענטש ווייסט ער טוט דאס, אקעי, אוטאמאטיקלי מארגן קומט די טשעק, מארגן גייט ער זעהן די דאפלטע דיעל, נישט. ווייל ער רעספאנדט יעצט. ווייל ער, ניין, איך זאג פארקערט, אז ווען א מענטש נעמט זיך אונטער אסאך מאל א זאך, למשל איך ארבעט נישט נאך חצות, איך האב א זאך. גייט די אייבערשטער מיך געבן בי. בי. יעצט האמיר א פלאן פאר די רבונו של עולם, ס'הייסט איך האב א צעטל אנגעשריבן. ס'נישט קיין דיעל. יעצט האמיר א דיעל, אז אויב איך. ער טוט עס נאר ווייל ער וויל באקומען די סטארי. יא, איך גיי יעצט נישט רעדן ביים דאווענען פאר פערציג טעג, סאו אוטאמאטיקלי איך דארף. סאו נישט ער רעדט נישט ביים דאווענען אלס רעספעקט פאר די אייבערשטער. ניין ווייל איך דארף בי. ער רעדט נישט ווייל ער דארף א דיעל. איך גיי איך רעד נישט ביים דאווענען דו געב מיר דעם. איך יא, איך נעם א פליפ פאון, געב מיר די דאבל סקווער פיט. געב מיר די דאבל סקווער פיט. איך געב דיר געלט און איך בעט דיר יעדער זאל בלייבן לעבן. דער רבונו של עולם פירט די וועלט און מען דינט אים ווייל ער איז דער רבונו של עולם. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אונז לערנען די וואך אין פרק. יא. אונז טוען מיר עס ווייל אונז וויל מיר דינען די אייבערשטער. איך האב געהאט א מעשה, איך וועל זאגן, איך האב איך האב איך האב ביי מיך א פאליסי נאך חצות איך גיי נישט, מיין פאון איז אויסגעלאשן, אלע קאנטרעקטערס. וואס דיין פליפ פאון אויכעט? ניין מיין פליפ פאון האט מיין ווייב פשוט, זי נעמט עס אהיים ווען איך קום אהיים. ס'איז א שווערע פאליסי, איך האב נישט די פאליסי. אבער די מציאות איז נאך חצות איינס אזייגער, איך האב געפילט א שטיין אראפ פון קאפ, איך האב קיינמאל נישט געזען קיין הצלחה אין די ביזנעס זייט איך ארבעט נאך חצות. ס'איז איין טאג געווען א א. איי קען אטעסט טו דעט. איך האב געזען יעדע זאך, ווייל איך ארבעט נאך חצות ווייל איך דארף ענדיגן די דזשאב. איך האב שוין געהאט אמאל געפרעגט לייק וואס דו ארבעסט אזוי שפעט דאס. איך האב געזען אבער אזוי ווי ער זאגט, ווען איך ארבעט נאך חצות, איך דארף אייביג צוריק גיין צו די דזשאב, דער איז אלוועיס סאמטינג גאוינג ראנג, ס'איז נישט קיין דזשאוק, איטס נאט א דזשאוק. אדער חול המועד. ס'קומט, ס'קומט די מציאות איז, איך האב געמאכט כ'ווייס נישט בערך זיבן יאר צוריק צו אכט יאר צוריק כ'האב געמאכט, איך ארבעט נישט נאך חצות, דעטס איט, רעספעקט פאר שבת, איך גיי נישט, איך גיי נישט ארבעטן נאך חצות. וואס האט דיך געמאכט דאס טון? האסט געהאט א התעוררות? איך געדענק שוין נישט, צו לאנג צוריק, איך געדענק נישט ווי ס'איז געווען מיין טערנינג פוינט. אדער האסט פלעין געוואלט ארויס טון און חצות זאגן איטס אווער, איטס דאן, איי דאנט רימעמבער, ס'איז געווען, דו רעדסט פון עטליעסט אכט יאר צוריק, קען זיין אפילו מער, שוין אסאך אסאך יאר וואס איך טו דאס. איין שבת, איין פרייטאג נאכמיטאג האב איך געהאט א קאסטומער און איך האב געזאגט פאר די קאנטרעקטערס דעי וואן, יו הייער מי, יור פירסט טיים, יור ניו גיי, נאו פראבלעם, נאו פראבלעם, ווילסט נאך חצות האב איך דיך א פאון נאמבער א גוי קענסט קאלן א גוי. און איך פארצייל די מעשה ביקאוז טו מי איטס א פערסענעל סטארי דעט איי ליווט וויט, איך האב געבויט א, איך האב געמאכט פלאמינג פאר א הויז, א ריזיגע ריזיגע הויז, א הויז דו רעדסט פון, ס'האט זיך געבויט אפאר יאר, דו רעדסט זיבן טוילעטס מיט רעדיענט היט, אין יעדע בעדרום איז געווען טוילעטס מיט, איך קען דיר נישט מסביר זיין, און יענער מענטש האט עס נאר, ס'איז זיין פערדע הויז, ער איז נאר דא יעצט ווייל ער קומט אמאל אמאל ארויס אויף מאנסי, דו רעדסט א גרויסע עושר. די הייזער זענען די שווערסטע, ווייל דו ווייסט נישט פון אלע בובוס נאר ווען ער קומט אן. נאר ווען ער קומט אן. ווען א מענטש לעבט דארט יעדע וואך, ער זאגט דיר אלע בובוס און טרו אוט די טיים פיקסט עס. איינער וואס גיבט א קום אן נאר יעצט. און אלעס פארט שיף, יא. למעשה, מען האט אריינגעלייגט דארטן שווערע געלטער, ער איז מיך נאך געבליבן שולדיג, כ'געדענק נישט די נאמבער, צו פופציג צו זעכציג טויזנט דאלער איז מען נאך געבליבן שולדיג אויפן דזשאב, און דער קאסטומער האט געדארפט ארויסקומען יענע שבת ווען מ'האט געענדיגט ער גייט קומען יענע שבת קומט דער קאסטומער ער גייט נישט זיין אין איינע פון די פיר הייזער אבער יענע יענע וואך גייט ער זיין דארטן שבת און דער קאנטרעקטער ווייסט כ'האב האסט מיך געהייערט נאו פראבלעם נאך חצות מיין פאון איז אויסגעלאשן שוין מיין ווייב זאגט מיך די איין נאמבער קאלט האלט אין איין קאלן שוין כ'קוק ווער ס'איז און איך זעה ער האט שוין אזוי די זיבעטע מיסד קאל, איך זאג עפעס צרות איז דא דארטן, כ'האב מיך נישט געקענט איינהאלטן, איך האב אויפגעהויבן די פאון, און ער זאגט מיך יאסי ס'שיסט וואסער דו וועסט נישט גלייבן, ס'איז דא דריי פיס וואסער אין די גאנצע בעיסמענט, זאג איך אים אהובי ידידי, איך גיי נישט ארויס פון מיין הויז. כ'האב א נאמבער פון א גוי, א גוי'אישע פלאמבער, ער קען אראפגיין, איים נאט ליווינג מיי האוז, איים נאט גאוינג אוט. ער האט מיך, ער איז געבליבן שטיל פאר אפאר מינוט, ער, געב דיך אן פארריקט. איך בין דיך שולדיג געלט, ער איז געווען זיכער, איך בין געווען זיכער, איך גיי יעצט דערלייגן פופציג טויזנט דאלער, באט אקעי, באט וואטעווער, איטס פארט אוו מיי קאסט אין לייף. ער האט זיך נישט געקענט בארואיגן, ער איז געשטאנען דארט און רעדסט א מענטש וואס האט גארנישט, למעשה ענד אוו די דעי איט דידנט קאסט מי א טינג, ניטאמאל מיין אינשורענס האט ער געקלעימט, פרעגסט מיך וואס די ענד, דיס איז די ענד אוו די סטארי, ער האט נישט געקלעימט מיין אינשורענס, האט מיך נישט געקאסט קיין סענט, יענער האט מיר באצאלט די גאנצע בעלענס, דעטס די ענד אוו די סטארי. האסט געריסקט פופציג טויזנט דאלער? גיי איך דערלייגן. באט כ'האב געוואוסט ס'איז געווארן געדעמעדזשט ספיקערס, קאוטשעס, דו ווייסט מיינט מיט דריי פיס וואסער אין א ריזן בעיסמענט, איך קען דיך נישט מסביר זיין וואס ס'מיינט, א עקסערסייז רום האט ער דארטן געהאט, טרעדמילס, אלעס, טרעדמילס, ער איז געווען אויפגעסעט א פול סטודיאו. עס האט דיך נישט געקאסט קיין פעני? קיין סענט האט מיך עס נישט געקאסט, ס'האט מיך נישט געקאסט מיין אינשורענס אפילו, ס'האט מיך גארנישט געקאסט און איך בין געווארן באצאלט עד פ' אלף. און ער געצאלט פאר אלע לאסעס? אלעס. פרעג מיך נישט וואס, דאס איז אבער די מעשה, דאס איז די מציאות, און דאס האט מיך געגעבן, ס'איז געווען אפאר יאר צוריק, באט דאס האט מיך געגעבן א לעסן, איך דארף נישט מער, די אייבערשטער האט מיך געזאגט, איינס איז גענוג. פון ווי האסטו געהאט די גאטס צו זאגן ניין דעמאלטס? וואס האט דיך געמאכט? איך וואלט ארויסגעגאנגען סטאפ דראפ ענד ראל, איך וואלט געלאפן. ניין, איך בין צוגעוואוינט, איך האב געזאגט, פאר שבת גיי איך מוותר זיין, איי וואס יוזד טו איט, איי העד דיס, איך בין צוגעוואוינט, איי וואס לייק, איי וואס יוזד טו איט ביפאר. דער מענטש האב איך געמאכט א, איך האב געמאכט א שבת שאוער, איך ווייס נישט צו דו ווייסט, שבת שאוער? יא, ס'איז א סערטען איידיע, ס'עקזיסט? אגעין, דו וועסט פרעגן דיין רב, רחיצה בשבת איז מותר אבר אבר, ס'טוט זאך באט ס'איז א שאלה וועגן הייס וואסער היינט אין אונזערע וואטער טענקס, וואס מענטשן ווייסן נישט. ניין, כ'מיין נאר קאלט וואסער איז נישט קיין פראבלעם אבר אבר. יום טוב איז וואסער. יום טוב איז דא וואטער טענקס וואס מ'טאר נאך היינט אויך נישט. עסק יור לאקעל רבי. עסק יור לאקעל רב. שבת שאוער. ער האט עס דורך געטון מיט זיין רב. ס'ליגט אין די מענשין אויך א שבת שאוער. יא. ווייסט א שבת דארבעל אויך ביי די וועי. אוי וויי אקעי דאס גייט שוין אריין. ניין כ'רעד זאגן די זעלבע איידיע ווער ס'מאכט די עיר סקייליינס. אקעי. די זעלבע קאמפאני האט אינווענטעט א שבת דארבעל ס'ארבעט מיט לופט. אוי וויי. זאג מיר נישט איינס דרייסיג. פאר מ'ענדיגט, כ'האב נאך איין זאך וואס איך דארף צוענדיגן דא. כ'האב א סורפרייז פאר דיך. יו נאו וואט, לאמיר גלייך גיין צו די סיטועשן. מיי טייערע חברים עט לעיטעסט טאלקס, פירסט אוו אלל טרעמענדעס הכרת הטוב און טענק יו פאר פיטשערינג מי אן וואן אוו די עפיסאודס, איט וואס ווערי סוקסעספול, מעני פיפל קעים אווער טו מי אווער די לאסט פיו מאנטס טעלינג מי דעט דעי סאו מי אווער דער און דעטס וויי דעי דזשוינד און דעטס וויי דער לערנינג תורה, יור זכותים אר טרעמענדעס. איי דאנט נאו וואט יו דיד טו העוו דיס אנבעליוועבל איד ר' יוסי קליין קאם ענד בי אן יור שאו, יו נאו איטס איטס אנבעליוועבל, איי וואודענט בעליוו איט אבאוט הים, היז סאו נאט די טייפ, ענד יו העוו סאו מאטש טו לערן פראם הים, באמת א טרעמענדעס אמאונט, היער יו העוו א בעל הבית, א סוקסעספול ביזנעסמען הו העז אווער טווענטי עמפלויאיס ווארקינג פאר הים, יעט הי דעדיקעיטס מאסט אוו היז דעי פאר תורה, יראת שמים, חסד, דעטס אלל הי דאז. ווען הי דאז היז הכנסת אורחים, איטס איי קענט איווען טעל יו די סטאף דעט הי דאז, הי ברינגס פיפל אין ענד הי דיס ענד הי סעטס אפ ענד הי וואנס גאט א קערעווען אוטסייד אוו היז האוס איט קען בי מאר ענד בעטער ענד פרעג נישט. באט וואט איי נאו אבאוט הים איז היל טעל יו וויט היז יומיליטי, היז א ביג ענוותן ענד א פשטן ענד היל סעי אה מיי רבי סעד איים א שוטה איים די ווארסט אין די קלעס ענד דען איט טורנס אוט דעט היז וואן אוו די סמארטעסט פיפל איי נאו ענד הי יוזעס היז שכל ענד וואט הקדוש ברוך הוא געיוו הים היז גיפטס טו אינקריס תורה אין כלל ישראל איים נאט עקזעדזשערינג ווען איי סעי דעט הי ווארקס פאר תורה עווערי סינגל דעי עט ליעסט סיקס אווערס סיקס אווערס א דעי דעטס אין אדישען טו די לערנינג דעט הי דאז טו די דאווענינג ענד די ביזנעס דעט הי ראנס די איד איז א פיור צדיק א גיי דעט גיווס ענד הי דאז דיס אנלי פאר וואן ריזען קאוז הי בעליווס איטס די רייט טינג טו דו הי דאזענט קעיר וואט אדער פיפל סעי ענד דיס ענד היז גאנא סעי דיס ביקאוז דיס איז וואט די רבונו של עולם וואנטס ענד דיס איז וואט איים גאנא דו סאו יוז דיס אפערטוניטי טו כאפ עז מאטש אינפארמעישאן עז יו קען פראם הים ביקאוז איטס א וואנס אין א לייפטיים אפערטוניטי שכוח זיי געזונט. Wow. אונז וואלט מען דאס געדארפט זען אנפאנג צו. יא, איך האב פארגעסן וועגן דעם, נתנאל האט מיך עס יעצט אריינגעשיקט זאגן, דו האסט שוין געוויזן פאר ר' אלי', האסט שוין געוויזן פאר פאר יאסי, האסט שוין געוויזן פאר יאסי, איך האב עס אינגאנצן פארגעסן צו ווייזן, ס'איז אינסעין. דאס איז א סורפרייז. יעדע עפיסאוד פאר מען ענדיגט, אזוי ווי לעצטע מאל, אונז האבן זיך געבעטן א סיקסטי סעקאנד מעסעדזש, באט ס'נישט געווארן, ס'נישט ארויסגעקומען, סאו. נישט זיין סיקסטי, רייט? אפ טו סיקסטי, קענסט מאכן ווי לאנג דו ווילסט א מעסעדזש פאר כלל איין ישראל. ווארט וואס איך וויל זאגן. אין יענע קעמערע. אזוי איין ווארט, אויב דו האסט געזען די עפיסאוד און דו גייסט פון דא ארויסוואקן און לערנען אפילו נאר איין בלאט גמרא, נישט קיין חילוק פון וועלכע מגיד שיעור, נישט קיין חילוק וואס דו לערנסט, וועלכע מסכתא, באט דו גייסט לערנען איין בלאט גמרא זאלסטו וויסן אז ס'גייט דיך באגלייטן אויף יענע וועלט און דו גייסט נישט חרטה האבן. נעם דיך לערנען, קענסט נעמען א שיעור צו ס'איז דרשו, זכרו, והערב, דף היומי, ר' אלי, וואס אימער די שיעור איז, באט טריי עס אויס, יעצט קענסטו באקומען א פרי גמרא אויב דו דזשוינסט די שיעור, ס'ווערט דעליווערט צו דיין טיר, מ'הייבט יעצט אן נעקסטע וואך, מ'הייבט יעצט אן מסכת בבא בתרא, הייב יעצט אן מסכת בבא בתרא, ווארט נישט אויף מארגן, הייב יעצט אן צו לערנען. Wow. און אמת'דיג א גרויסע שכוח לעזער, אמת'דיג א גרויסע שכוח פנחס, אמת'דיג א גרויסע שכוח ווייל זאלסט וויסן די שכר פון יענע יונגערמאן וואס זיצט יעצט צוויי אזייגער ביינאכט און יעצט וואטשט ער נעטפליקס און מארגן גייט ער לערנען א בלאט גמרא איז ענקער קרעדיט פון עטס זיצן דא, יא קען זיין ער באקומט אפאר דאלער באט ס'איז נישט די פאר דאלער ס'איז די שכר פון תורה, טראכט אריין אויף די וועלט אקעי האסט אביסל מיט די פאר דאלער אויף יענע וועלט גייסטו איטס נאט טו קאמפעיר, איטס יו סעיווינג יור פוינטס פאר די אדער ווארלד, דו גייסט די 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 דרייסיג דאלער וואס דו וואלסט יעצט געמאכט וואלט געגאנגען אין גארביטש מארגן פאר א צווייטע זאך. Wow. טענק יו סאו מאטש פאר ארויפקומען און וועלן עס איבערמאכן נאכאמאל, כ'ווייס אז דו האסט נישט געקענט אריינקומען ברוך השם, באט ס'איז א זכות, ס'איז ס'איז א זכות וואס דו צו טוסט. קומען ביז מאנסי, און זאלסט וויסן ביסט די ערשטע עפיסאוד וואס אונז מאכן נישט אין די סטודיאו. Wow. און מ'האט געדארפט מאכן די גאנצע און מ'האט געדארפט מאכן די גאנצע סעטאפ, סאו טענק יו סאו מאטש פארן דזשוינען, אוועקגעבן נאכאמאל דיין צייט, און איים סארי פאר די זאך, ס'געשעט זאכן. יעצט אז מ'הייבט אן בבא בתרא, סיין דיך ארויף, דזשוין דף יומי דאט קאם, זיי א פארט דערפון, הייב אן לערנען, הייב אן טון, אזוי ווי ס'איז די יומי, ס'איז די יומי, יעדן טאג לערנען, דאזענט מעטער וואס די דף איז, די יומי. און אויב דו האסט ענדזשויד די עפיסאוד, לייק, קאמענט, שעיר, סובסקרייב, און סיין דיך ארויף צו לעיטעסט טאלקס פלאס אונז צו סופארטן, און זיי געזונט. It's not about the daf, it's about the yomi.